Okay, so let us begin a new subject. Actually, it's a subject নহয়, current affairs. Itu eta মানে accessory থাকে ন গাড়ী এনেকুৱা টাইপ civil service preparation accessory হয় itu. মানে you have to fit in আৰু এইটো সবেই ইনভলভ হয় এইটো সব সাবজেক্টে ইনভলভ হয় যোৱা বছৰ পেপাৰখন চাইছেনে লাষ্ট টাইম প্ৰিলিমছত কেইটা কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কোৱেশ্চন আহিছিলে লাষ্ট ইয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ কেইটা কোৱেশ্চন আহিছিল এইটো হোমৱৰ্ক কৰিছে নাই কোনোবাই এনিবডি Sir, around 34 টা বাদ আহিছিলে নেকি? এতিয়া যদি আপুনি ইউএন কনভেনশনছ বিলাকো ধৰে বা জিকে টাইপ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কথা কোৱা নাই জেনেৰেল নলেজ টাইপ কিছুমান ধৰক আপোনাৰ বোলে য়োগ্যকাৰ্তা প্ৰিন্সিপলছ আহি গ'ল পেৰিছ প্ৰিন্সিপল আহি গ'ল সেইবিলাকতো কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত ষ্ট্ৰিক্টলি স্পিকিং নহয় এইবিলাক কণ্টেম্পৰেৰী এফেয়াৰ্ছ হ'ব বা মানে জেনেৰেল নলেজ টাইপ বস্তু সেইবিলাক এৰিও যদি আমি চাওঁ যে যোৱা 1-2 বছৰৰ ৰেলিভেণ্ট ইভেন্টছ কি কি আহিছিলে মই দেখা পাইছো 18টা কোৱেশ্চনছ আছিল সো এটা কোৱেশ্চনটো ষ্টাৰ্টিঙতে আছিলে অপাৰেশ্যন ডোষ্ট যেটো টাৰ্কিৰ অপাৰেশ্যনটো তাৰপিছত 23 নম্বৰত আছিলে আপোনাৰ অসমৰ যিকিখন ডিস্ট্ৰিক্ট হেৰি হৈছিলে ৰিমাৰ্জাৰ হৈছিল সো হেতু এটা টপিক হয় তাৰপিছত কামিং টু কোৱেশ্চন নম্বৰ 37 এটো মই সেট এ নেকি এটো সেটটো ডি সেট ডি question number 23 then question number 37 এটুত আহিছে again এটু contemporary affairs কব পাৰি forest survey of india report to সেই সময়ত current affairs আছিল আমি কৰিছিলো forest survey of india report report আহিছিলে ঠিক আছে তাৰ পিছত এতিয়া sustainable development goals সেইবিলাক আমি current affairs ধৰিব নোৱাৰো সেইবিলাক these are part of now your environment মানে হেৰি আৰু foundational knowledge basis এ হ'ব লাগিব তাৰপিছত আমি দেখা পাওঁ question number 50 question number 50 was about champion of earth award again eto award মানে award or report aru any relevant obviously পূৰ্ণিমা দেৱী বৰ্মন আছিল কাৰণে আহিছিলে এটো এনসাৰটো কি আছিলে বাৰু এটো who among the following environmentalist organizations have been awarded champion of earth award পূৰ্ণিমা দেৱী বৰ্মনে হয় ন অকল Sir, অকল তেওঁ নাছিলে আন এগৰাকী আছিলে অকল তেওঁ দিয়াৰ কাৰণে আমাৰ ভুল হৈছিলে মানে বহুতৰে হয় নেকি অকল তেওঁ দি দিলো মোৰ ভুল হ'ল তাৰ কোনে তথাপি পাছ কৰিলা ন ভুল হৈ থাকিলে তো হেতুলে মৰেল অফ দা ষ্টৰী কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স মানে হেতু হিচাপত হয় মানে এই কিজন জাগে আগতে পাইছিলে নে নহয় না এবাৰ 22 ৰে তাৰ পিছত 59 question number 59 এটোটো ইজি question আছিলে বাজেটৰ সপ্তাৰিচিৰ কোনটো নহয় হে গিটাটো আমি মেইনছটো ডিসকাস কৰিছিলো প্ৰিলিমছটো ডিসকাস কৰিছিলো তাৰ পিছত 74 talks about G20 কোনকিখন G20 হয় expected questions 77 অৰুণোদয় স্কিমৰ ওপৰত গভৰ্নমেন্ট স্কিমৰ ওপৰত আহিছে ডাইৰেক্টলি তাৰপিছত 78 নাট্টু it was a news obviously then 79 international year of millets আছিল so আমি millets ৰ ওপৰতো কৰিছিলো যে মনত আছে না পুৰণা ষ্টুডেন্ট সকলেতো জানে চাগে millets ৰ ওপৰত আমি কৰিছিলো মেইনছৰ কাৰণেও কৰিছিলো এবাৰ কি হয় ইন্টাৰনেশ্যনেল ইয়াৰ অফ কি বুলি দিয়া আছে এবাৰ ইউএনএ কি বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰিছে 2024 টো So International Year of Camelids আছিল okay camels বিলাকৰ কাৰণে camelids so বস্তুবিলাকে ট্ৰিগাৰ কৰিব লাগে তো আবার এটো আহিছে যে এবাৰ কি হ'ব পাৰে it's good that you are updated
তাৰপিছত again এটো কারেন্ট এফেয়ার্স কো পাৰে বা কন্টেম্পৰাৰী এফেয়ার্স কো পাৰে NEP ৰ ওপৰত কোৱেশ্চন নম্বৰ 80 আহিছিলে সো হেতু ইউ ক্যান লুক ইট এট এনি ওয়ে এতিয়া এটো সেক্স ৰেশিও 2011 সেন্সাসৰ বেসিছত এটো আৰু কারেন্ট এফেয়ার্স হৈ থকা নাই এখনে সেন্সাস আছে আমাৰ 15 বছৰ পুৰণা তো এখনৰ ডাটা কিটাৰ ওপৰত সুধিছে এটো কেনেকৈ কারেন্ট এফেয়ার্স হ'ব তাৰপিছত আমি দেখা পাওঁ কোৱেশ্চন নম্বৰ 84 1 Earth 1 again G20 সামিটৰ ওপৰত সুধিছে তাৰপিছত 85 ওয়ার্ল্ড কাপ ফুটবলৰ ওপৰত সুধিছে সো ওয়ার্ল্ড কাপ ক্ৰিকেটৰ ওপৰত সুধিব পাৰে এবাৰ কোনে মেন অফ দা সিৰিজ পাইছিল কোনবা কি পাইছিল তাৰপিছত আমি দেখা পাওঁ এটো য়োগিক কাৰ্টা প্ৰিন্সিপলছ আহিছিলে য়োগিক কাৰ্টা প্ৰিন্সিপলছ এটো কি হ'ল ৰিলেটেড তেনেকুৱা হিউম্যান ৰাইটস প্ৰিন্সিপল আমি জানো পেৰিছ প্ৰিন্সিপলছ আছে হেতুৰ লগত ৰিলেটেড তাৰপৰা ওমেন ৰাইটছৰ ৰিলেটেড কিছুমান আছে এনেকুৱা সো আমি হেবিলাক চাব লাগে তাৰপিছতে কোৱেশ্চন নম্বৰ 88 88 এটো আহিছিলে ভয়েস অফ দা গ্লোবাল সাউথ সামিট ফার্স্ট সামিট টু ইন্ডিয়া হৈছিল সেকেন্ড সামিট টু আই থিংক ইন্ডিয়াতে হৈছিল এটো নিউজতে আছিলে মোদীয়ে তেতিয়া মানে বহুত মানে হি ওয়াজ কোয়াইট অ্যাক্টিভ ইন দিস পিৰিয়ড তাৰপিছত এটো 91 ত আছিলে আপোনালোকৰ এটো ব্ল্যাক সি গ্ৰীন ডিল দ্যাট ওয়াজ ইন নিউজ ভেরি মাচ ইন নিউজ তাৰপিছত 92 ওয়ার্ল্ড রাইনো ডে 2022 সো ৰাইনোৰ ওপৰত অসমৰ লগত সেটো ৰিলেটেড বস্তুৱে সো কি আছিলে থিমটো কি আছিলে সো থিম বিকামস ইম্পৰ্টেন্ট সো থিম আপোনালোকে দেখিলে না G20 ৰ আহিছে থিম আৰু ইন্টাৰনেশনাল কি ওয়ার্ল্ড রাইনো ডে থিম আহিছে এবাৰ ওমেন্স ডে থিম কি ওমেন্স ডে কেতিয়া পাতে Sir, 8 March. 8 March থিমটো কি what is the theme Sir, yeah invest in women, accelerate progress. invest in women accelerate progress so women empowerment why do we need to invest in women মানে invest in her social indicators invest in her মানে in the environment she is working in safety of women at workplace convenience of women at workplace এবিলাক কথা আহিব তথাপি আৰু লগতে education health কথা থাকিবই তাৰপিছত self help group কথা থাকিবই you can write an essay on these things মানে there are multiple things to write তাৰপিছত 93 আহিছিলে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ ডিজাইন কইন্স এটো এটা এই সময়ৰ কন্টেম্পৰাৰী এফেয়াৰ্স আছিলে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ so you can see questions are not very deep the nature of questions are very you can say at the surface level কোনো deep conceptual কথা উঠা নাই কারেন্ট এফেয়ার্সত গৈ যদিও এটা ব্ল্যাক সি গ্ৰেইন ডিলটোৰ ক্ষেত্ৰত অকমান ভিতৰত সোমাইছিল যে হেতু কি হয় বা কেনেকুৱা টাইপৰ এগ্ৰিমেন্ট হয় but still majority of the questions are like if you are just aware of the thing then you can handle it so hetu karone amar কারেন্ট এফেয়ার্সটো আমি কেনেকৈ কৰিব লাগিব আমি বহলকৈ কৰিব লাগিব ম্যাক্সিমাম বস্তু কভাৰ কৰিব চাব লাগিব we should try to cover as much as possible ঠিক আছে এই এক্সারসাইজটো আপোনালোকে কোনবাই কৰিছে নে এই এক্সারসাইজটো আজি এতিয়া মাত্ৰ আমি যেটো এক্সারসাইজ কৰিলো to measure যে পানী কিমান দ তোমরা সবে পৰীক্ষা দিছে এটোনো কি কাম এটোতে আপোনালোকে গম পায় ন যে কিমানটো কোৱেশ্চন বিলাকত কোনটো লেভেললৈ যাব লাগিব এইবিলাক এক্সারসাইজ কৰিব লাগে পৰীক্ষা দি ইমিডিয়েটলি কৰিব লাগে নহলে that is how you start a subject আমি আপোনালোকে যদি কাবাক গাইডো কৰিব লাগে পিছলে কোনবা জুনিয়ৰে যদি কোটে প্ৰথমতে ক'ব যে go to syllabus and go to the questions and you measure the depth of the question based on that you devise your plan যে কোনটোত কিমানটো চাব লাগিব আপুনি দেখিব আমি যিখিনি পঢ়িছো মডাৰ্ন ইণ্ডিয়ান হিষ্ট্ৰি টু পলিটি টু আমি
with an eye on the level of the questions. Etu hisabot koriso. So polity ami jiman depth ot homaise economy jiman depth ot homoa nai, because we know the level of questions will not be that deep. Again, modern Indian history to ami he hisabot teneke ami widely sabo chesta koriso. Ami এইবিলাকত সোমোৱা নাই যে ইণ্টিগ্ৰেচিছ বিলাক যে ওকে এংলো মাইচুৰ ৱাৰত বা এংলো মাৰাঠা ৱাৰত কোন ৰজাই কাৰ লগত কি কনফ্লিক্ট হৈ আছিল সেইবিলাক কুৱেশ্যনৰ বিষয় নহয়। ব্ৰডাৰ থিমৰ ওপৰত আহিব, কেতিয়া ক্ৰনলজি আহিব আপোনাৰ, তো সেইবিলাক জানি কি কৰিব? সাধুৰ কথা নিচিনা শুনি ভাল লাগিব কিন্তু টাইম পাছ হ'ব। Okay, so what I plan to do start with is the economic survey of Assam. Economic survey of Assam that then some of you have seen this book. দেখা পাইছে ন? You can see it, no? Okay. Okay, please. So yate again ekdom mane strictly from the questions point of view hobo, mane relevant current affairs ahibo aru jikhini ohomor objective fact ami janibo lage, mane area to ahi etur upor I hope you know this, you should note this down, geographical area of Assam aru ketiaba a total revenue circles ba etu district to obviously 35 revenue cycle 185 kudi dibo pare iman amar area ase aru total gaon panchayat is iman. Just try to have মানে বস্তুটো চকু ফুৰাই যাব, কাৰণ তেতিয়া কিবা কাৰণে আহি গলে you can handle it. তাৰপিছত আমাৰ মেল টু ফিমেল পপুলেশ্যন ৰেচিঅ'টো, so আমাৰ মেল is more 159:152, so সেইটো হিচাপত we should be aware of that. তাৰপিছত sex ratio per 1000 এইটো 2011 চেন্সাছৰ মতে 958. তাৰপিছত এইবিলাক ফেক্ট ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট নহয়। GSDP at current price and constant price কি হয়, এইটো ডিফাৰেন্সটো কি হয় current price constant priceৰ? এটাত ইনফ্লেশ্যন এডজাষ্টেড থাকে, কনষ্টেণ্ট প্ৰাইচত থাকে আৰু কাৰেণ্ট প্ৰাইচত নাথাকে। Sure নে? Sure নে? Sure হয়, ভাবি ললো অকণ সময়। কনষ্টেণ্ট প্ৰাইচ মানে এইটো এডজাষ্টেড উইথ ইনফ্লেশ্যন, ইনফ্লেশ্যন এডজাষ্টেড, আৰু এইটো কাৰেণ্ট প্ৰাইচ মানে যিটো এইটোক আমি হেৰি বুলিও কয় নমিনেল, আৰু এইটো ৰিয়েল। So আমি ইয়াতে মন কৰিবলগা কথাটো এইটো যে আমাৰ majority contribution is from service sector, second from agriculture, মানে এইটো this is number 1, this is number 2, and this is number 3. ঠিক আছে? So the contribution of primary sector is still quite significant, in fact comparable to this only, but এটোৱে কি দেখায়, there was a lot of food inflation, ইমান ডিফাৰেন্স হৈছে। আচ্ছা, এইবিলাক ইমান তলৰ বিলাক ইমান দৰকাৰ নাই, জাষ্ট মানে আইডিয়াটো লাগিলে আপোনাক যে প্ৰথম আমাৰ হাইয়েষ্ট আৰ্নিং হেপেন্স ফ্ৰম চাৰ্ভিচ চেক্টৰ। তাৰপিছত আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰিন্সিপাল ক্ৰপ অবভিয়াছলি ৰাইচ, নাম্বাৰ 1, হুইট ইজ লাইক মাছ লেচাৰ, চিৰিয়েলছ আছে, বাকী ইমান ডিভিজনটো নাই, এইবিলাকতো কটন চটনটোতো মিনি স্কুল, আৰু হৰ্টিকালচাৰৰো উই হেভ ৱে টু গো। আৰু fish production, okay.
banking penetration, banking offices iman, banking office for rural population. Okay, iman important data no, eto important hoy. Civil hospitals 39 37, beds per lakh population is 61 only, birth rate 20.8 to IMR 36, MMR 205, the government data, so we will accept this only. Tarpisot, okay. So ekhinitu iman eku kotha enuka major kotha nai, just amar geographical location to kotha koise ar plus a2 so amar a2 this is the total area of Assam. 98.4% area is rural. This is another significant fact. Total country landmass 2.4%. ঠিক আছে, আৰু total districts obviously 35 with the creation of এইকেইটা Tamulpur Bozali. Decadal population growth was 17.07%. Geographical area ক্ষেত্ৰত 98.4% area is rural, but percentage of population that lives in rural area is 86%. There is a difference, area wise or population wise there is a difference. বুজি পাইছে ন কথাটো, মানুহ 86% মানে হেৰিত থাকে আৰু area wise 98.4% is rural, 14% live in urban areas. All India average was 69% rural, এতিয়া আমাৰ ইয়াত 86. So that is why rural development is such an important area, and that is why the role of civil service will always be there in the near future. There will be a huge number of people in villages who will need the services of the state. So just কিছুমান ফেন্সিফুল বস্তু দেখি পেলাই এতিয়া সব প্ৰাইভেটাইজ হৈ যাব, গভৰ্ণমেণ্ট নাথাকে, এইবিলাক কথা নহয়. We are a welfare state, so we will need the services of the state in certain areas. তাৰপিছত এইবিলাক to advanced estimate, এইবিলাক কিমান কিমান এইবিলাক already we have discussed, there is nothing much to deal with it. Then rice production quite high, average yield 2652 kilo per hectare. Yield to hetu hisapot high নহয়, it is not that high, but a 22-23 saw an increase in yield 1886 over 2652, so there was an increase in yield. আৰু যেটো winter rice আমাৰ ৰবি শস্য, that increased by 44%. Okay, livestock survey কথা আছে, livestock এইবিলাকৰ ওপৰত question আহি doubt কিবা আহিব যে কি আহিব নো, এইবিলাক facts and figures কিছুমান আছে, milk production বাঢ়িছে ঠিকে আছে, egg production এইবিলাক বাঢ়িছে. Prelims up to I don't see these things, but mains or কাৰণে এইবিলাক important pointer হ'ব পাৰে যে মানে আমি যদি কিবা এটা বস্তু ভাবো যে ডেভেলপমেন্ট বা এগ্ৰিকালচাৰ সেক্টৰটো ভাবিলে আমি এইবিলাক ভাবিব লাগিব যে এটাটো আমাৰ ৰাইচ প্ৰডাকশন, তাৰপৰা লাইভষ্টক, এনিমেল হাজবেণ্ডাৰী, ডেইৰী ডেভেলপমেন্ট এইবিলাকত ভাবিব লাগিব. সো এইবিলাক এটা পইণ্টাৰ হয় মানে এগ্ৰিকালচাৰ সেক্টৰত. তাৰপিছত ফৰেষ্ট্ৰিটো হয়, ফৰেষ্ট্ৰি obviously a vital area, 34.21% of the total geographical area. কোনোবাই কৈছিলে 34% কৈছিল নেকি মাজতে. So this is as per the Indian State of Forest Report 2021. So আমাৰ যিটো অমৃত বৃক্ষ আন্দোলন দেখিলো 2023 তাতটো এই বস্তুটো আৰু ইনক্ৰিজ কৰাৰ কথা কৈছিল ন. So right now it is still commendable, but considering that we had everything was
forest only for a long period of time. তাৰপিছত industry. Industry startup ecosystem. এইবিলাকে আছে নেকি এইটো? Power has made immense contribution to economic upliftment. আচ্ছা, power corporation কি হয়? AEGCL, APGCL আৰু APDCL. এটা power generation, এটা grid, এটা distribution. Core business. The core business at Assam Electricity Grid Corporation is to efficiently transport electricity. So eto janibo lage basically etia amar jetu power structure to divide hoi gol no, agote to eta asile Assam City Electricity Board, eta distribution or beleg, generation or beleg aru eto beleg, grid or kane beleg, grid maintenance or kane. Gross electricity generation is 221.45 million. More of that transport or transport and communication. Not that important. Not that important. Credit deposit ratio, credit to deposit ratio কি আছিলে? মই আনন্দা ইকোনমিক পঢ়িছিলো. What is a CDR? CDR মানে কি? So total deposit or advance কিমান আছে? 53.88, not bad. ভাল নেকি এতিয়া? আপোনালোকৰ 53 আছে নে? মোৰ brancher sir, it's near about 70. বাহ। ঠিকে So আছে। কিছুমান মানুহটো more than 100 আছে। মই যে আছিল আগতে বেংটল, আপোনাৰ like 110 আছিলে। Comparatively, if you compare, sir, private banks, they have more than like some branches have staggering figure of 500 CDR. ইমান advance aggressively দিয়ে private banks. ইমান 500 লোন দিয়ে মানে। হয় sir, বহুত লোন দিয়ে aggressively HDFC. আৰু সেইটো কাৰণে সেইটো বেছি। Even sir আপোনাৰ হেৰিও sir, কি নাম আছে এইটো? এই যে আপোনাৰ এই যে পইচা উঠাইছিলে কি? I forgot the name. এই যে মাইক্ৰ ফাইনেন্স আছিল যে এটা বেংকিং লাইসেন্স পালে, তাহাঁতৰ বহুত বেছি। IPO আছে sir, I forgot the name. বন্ধন sir. বন্ধনৰো সাংঘাতিক sir. CDR প্ৰাইচো ব্ৰাঞ্চৰ 200+ থাকে। মই আজি এটা ফিগাৰ পালো, HDFC ৰ যিজন চেয়াৰমেন হয়, he is the highest paid. His annual take home salary is around 10 crore. বাপৰে। HDFC এটো কাৰণে পকলা কৰি দিয়ে চাগে। হয় sir, কাস্টমাৰ কাৰণে খুব ভাল, কিন্তু ষ্টাফৰ কাৰণে বিৰাট বেয়া sir. বিৰাট বেয়া। এবাৰ মাজতে ভাইৰেল হৈছিল যে sir, গালি পাৰিছিলে কেলকাটা সাইড। Okay, labor and employment, basic factors of production, okay. ইয়াতে আমাৰ relevant কথা কি আছে? Overall 2% increase in employment in 2% to কি হ'ব? Significant role 4.5%. Okay. Rural areas unemployment rate is 7.69%, whereas in 13.32. So question to enake ahibo pare je in Assam rural unemployment is more aru urbanot মানে কম। এটো কাউন্টার ইনটিউটিভ টাইপ লাগিব, কিন্তু হয় মানে আরবানত আনএমপ্লয়মেন্টটো বেছি, রুরালত আনএমপ্লয়মেন্টটো কম, বিকজ বহুত ডিসগাইজ আনএমপ্লয়মেন্ট হৈ থাকে তো। The size of educated job seekers is considerably high, which is a great challenge before the economy of state. Employment exchange or register দেখায় যে registered educated job seekers stood at 9,83,000 numbers, including others in 2022. Online portal for live registration of educated youth.
তাৰপিছত moreover Directorate of Employment okay এইবিলাক দৰকাৰ নাই Rural Development restructured erstwhile Indira Awas Yojana Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin এইকেইটা মেইন প্ৰগ্ৰাম চলি আছে যেটো PMAY shelter কি হয় shelter to shelterless বা homeless people living below poverty line it is funded by center and states at the ratio of 9:1 a beneficiary gets 1.30 lakh under PMAYG scheme from 16-17 the fund is directly transferred to his bank account in 3 installments there are also some other mandatory provisions such as toilet facilities 12,000 taka convergence with public health engineering or Swachh Bharat mission and benefit of 95 days wages of 238 under MRAM. It is assumed that he will work in building his own house, so tar wage to gas connection ebilako ase. So kaile jodi apalok enake question to dia je the PMAY scheme also includes components for say gas connection, toilet facilities, then it is correct. তাৰপিছত Deen Dayal Antyodaya Yojana NRLM যেটো ডে NRLM Assam Rural Livelihood Mission থ্ৰুদি চলি আছে আমাৰ হেৰিয়ে কৰে এটোত আহা নাই সুৰজ দাস আহা নাই ক্লাছত ARSLM কৰি আছে so he would have been a resource person for this so it is working since 2012 working with a mission to reduce poverty by enabling the poor households to access gainful self-employment মনত ৰাখিব day NRLM is about self-employment and skilled wage employment opportunity. This has resulted in improvement of a grassroots institution till March 2023. 37 lakh rural households across all blocks and districts of Assam have been mobilized to promote a total of self-help group since inception. In order to empower women self-help group financially, Assam launched the Konoklata Mohila Sabolikaran Asoni on 2018 for promotion of 1 lakh women self-help group in the state and subsidy-linked loans up to 5 lakh for development of women self-help group. Till March 2023, Iman has been granted revolving fund under Konoklata Mohila Sabolikaran Asoni since its launch. So for rural development, I mean, mainly to eta to home development of home. Then this is livelihood. Livelihood, this is a wage employment, self-employment scheme. Giving skill gainful self-employment avenues. In fact, tie-ups with to even mention nine, but I will like say skill universities, ITIs, it works on giving requisite skills. So these are basically certain schemes work that is active in rural area. Then in education sector, government provincialized schools etu dorkar nai, likewise total number of upper primary schools etu dorkar nai. As per annual dropout rate in lower primary in state is 8.49. Okay. The dropout rate registered highest since followed by okay. Further number of higher secondary to question now. Health status of health has been improving. At present, there are 12 medical colleges. Medical college 12 আছে no. This is latest I think. এইবিলাক তো আছে 21 civil hospital plus Mohendra Mohan Chaudhary, 3 TB hospital, 3 leprosy hospital, 1 cancer hospital, 16 subdivisional civil hospital, FRU, CHC. So 6 para dental polyclinic diagnostic centers. Okay. Yet important cancer hospital বেছি আছে আর মেডিকেল কলেজও বেছি হ'ব স্যার 14 নে 15 হ'ব লাগে এটো তো হেদিনাখন দিছে ফেব্ৰুৱাৰী ডাটা ক্যান্সার হসপিটাল স্যার এনে আজিকালি এখন স্টেট ক্যান্সারটো আছে তাৰ লগত স্যার জিএমসিৰ বেলেগ ক্যান্সার হসপিটাল আছে তেজপুৰ মেডিকেল কলেজতো আছে অপাৰেশন উইং টাইপ আছে কিন্তু হসপিটাল চাগে এখন বিবৰু এখন নেই নেকি স্টেট ক্যান্সারও আছে স্যার স্টেট ক্যান্সার হসপিটাল বুলি এখন আছে আমি এটা এক্সপেক্ট কৰিব লাগিব বিকজ গভৰ্ণমেণ্ট ডাটা হয় ন ওকে স্যার লেটেষ্ট ফাইন এটো এবাৰ বাজেটৰ লগত দিয়া ন ফেব্ৰুৱাৰীত ৰাইট স্যার হ'ব স্যার শিওর ঠিক আছে সো এটো একসেপ্ট কৰিব লাগিব আৰু হেলথৰ ক্ষেত্ৰত আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট স্কিমটো হৈছে আয়ুষ্মান ভাৰত
হেল্থ এণ্ড ৱেলনেছ চেণ্টাৰ। আয়ুষ্মান ভাৰতৰ বেছিক কথাটো জানে ন? আয়ুষ্মান ভাৰতৰ দুটা কম্পনেণ্ট আছে। এটাটো হৈছে মানে হেল্থ ইঞ্চুৰেঞ্চ, আৰু আনটো হৈছে যে যিখিনি আমাৰ ৱেলনেছ চেণ্টাৰ, মানে এটা হৈছে যে টু প্ৰভাইড কিমান 5 লাখ টকা 5 লাখ ইঞ্চুৰেঞ্চ টু মানে টু পাৰ্চনছ অৰ টু হাউচহোল্ডছ who fall under a particular threshold as decided by the socio-economic caste census. So সেইটো হিচাপত ডিটাৰমাইন হয় হাউচহোল্ড বিলাক, এলিজিবল হাউচহোল্ড বিলাক, ইউনিভাৰ্চেল স্কিম নহয়। আৰু ছেকেণ্ড কম্পনেণ্টটো হৈছে যে যিটো ৱেলনেছ চেণ্টাৰ, মানে যিবিলাক আমাৰ প্ৰাইমেৰী হেল্থ চেণ্টাৰ আছে এইবিলাক ৱেলনেছ চেণ্টাৰ বুলি কৈছে, লাইক টু improve the facilities there, improve infrastructure both in terms of manpower as well as physical infrastructure. So that is the idea of Ayushman Bharat. It is a digital mission at all launch hoise etu khetrot. You know that digital health card or kotha hoise no? Yeah, talk. Sir, অটল অমৃতটো এতিয়া আয়ুষ্মান ভাৰতৰ লগত মাৰ্জ কৰি দিলে নেকি? অটল অমৃতটো হেৰিহে আছিলে, ফাৰ্মাচীৰ নাছিল জানো? মানে অটল অমৃত যোজনাটো মানে অটল অমৃত কাৰ্ড আছিলে যে কিবা কিবি হেৰিৰ কাৰণে ইঞ্চুৰেঞ্চো অটল অমৃতটো হেৰি এটা আছিলে। আই থিংক এইটো এতিয়া চব আয়ুষ্মান ভাৰততে আছে। আচ্ছা, আৰু নাই মই এইটো চিয়ৰ নহয় দেই, অসমে আকৌ বেলেগকে দি আছে নেকি আকৌ? আয়ুষ্মান অসম বুলি স্কিম এটা আছিলে না? মানে আয়ুষ্মান ভাৰতৰ আণ্ডাৰটো 5 লাখ পাব, অটল অমৃতৰ আণ্ডাৰত বেলেগকে পাব নেকি? মোৰ সেইটো অকণ কনফিউজন আছে। মই চাই পেলাই ময়ো চাম এবাৰ। মাৰ্জিং হ'ল নে নাই? এইটোত কিবা 2 লাখ মান আছিলে নেকি অটল অমৃতৰ আণ্ডাৰত? জাষ্ট হোল্ড অন, আই এম কামিং। Okay. তাৰপিছত there is an overall decline of MMR during the period. During likewise at the state level, MMR was 229 or 205 paise দেখিছে? MMR ক্ষেত্ৰত IMR to we have seen that it has come down all India level. Okay.
Life expectancy at birth. Kerala has the highest, 74.9. Assam has the, well, Assam has the lowest. India average 67.9. 2018 mote male 67.4, 70.3. Decadal growth in population, it will have komise. It's coming down. But it yet to Nazano, I mean, last decade data I had. But this is the graph. Population density, 398. India, I think 382 negi India. 368. 368 is India. 316 and 382 was in India population density. It was interesting. Onasolo, this segment Moza Tagibule. Utota Manu per square kilometer. Iman Vaman. Meghalaya too was Tripura again, very thickly populated. Data important already. We have studied 312 crore. Decadal growth is 17.07. Density 398. Sex ratio 958. Literacy rate 72.19. Male 77. Female 66. Urban population 14. Male 51 or 48. Sex ratio to 0. Rural population iman. Rural population male female almost similar ratio. And tribal population is 12.45. This is important data. Any issue related to tribal affairs, you should mention this fact. Scheduled class population is 7.15. Short. Sex ratio trend, again, it is rising. It is good. District-wise population of children in the age group of 0 to 6. You can check your districts. So Nagaon, very populated. Dhuburi, very populated. Kasar. Sex ratio in comparison to other states. From 958, whereas Andhra Pradesh, Kerala obviously has done better. Okay. Literacy sector too, we have seen that data. Rural urban population, we have seen it. Female literacy. Female literacy, highest is Mizoram. Assam 67. Meghalaya, Manipur also has done well. Arunachal, obviously it will be less because less number. But other northeastern states are doing better than Assam. Language-wise distribution of population of major scheduled language in Assam. Assamia, kiman ase? 16%. Percentage of growth to it. Total population is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana 1.5 crore. Mana adha. Then 90 lakhs is Bengali. 2, 3, 4, 5. Bodo ase. 14 lakhs. Baki bilak aro minuscule. Hindi 21 lakhs. Manipuri ase, Nepali ase. 5 lakhs.
The Census Directorate of Assam highlighted the following observation of the completion of the population. Assam ranks, ebilake hijab pare de statement hisabe. Assam ranks 14th in size of population among the states of India. And Assam ranks 15th in density among the states of India. And Assam ranks 15th in sex ratio. And Assam ranks 26th in literacy among states. Just note these things down, huh? You might get a direct statement-based question on these facts. Note korise na? Photo mark, screenshot mark, note korok. Sir, kori. Actually, economic survey has lots of important things for an aspirant. Thake generally. Population growth rate, good birth rate, good death rate, unidentified mortality, life expectancy, and then total fertility rate. It is important. মই এখন দি দিম বাৰু ঠিক আছে এখন দি দিম হেৰিটো গ্ৰুপত দি দিম total fertility rate মানে তো আমি I hope you know so it is good আমাৰ replacement levelতকে তলত নামিছে replacement level মানে কি হয় তো স্ক্ৰিন ওলোৱা নাই নন্দিতা সামু নেটৱৰ্ক বেয়া আছিলে এতিয়া কিন্তু ওলাইছে স্যাৰ এই যে এতিয়া ওলাই মানে এনেকে অকলে অকলে পঢ়ি থাকিবলৈ হয়তো বৰ পাব পাৰে সেইটো কাৰণে আমি একেলগে মিলি জুলি পঢ়িলে পটককে শেষ হৈ যাব এখন total fertility rate আমাৰ যেটো replacement level that is 2.1 তালে ন replacement level কথা 2.1 মানে কিমানটো মানে child bearing হ'ব পাৰে by women of reproductive age to replace them তো 2.1 থাকিব লাগে তাতকে এতিয়া তলত আছে মানে আমাৰ we are moving in the right direction so politicians কৈ থাকিব population কিবা কিবি কথা কিন্তু the figures show otherwise we see a downward trend in total fertility rate. So question to enage aibo je Assam has achieved replacement level fertility rate. So etu right hobone wrong hobo apolage bhabibo je na iman population ase kot replacement pa lage ase na we have two hoite. Yeah, Minmoy. Sorry, death rate to per 1000 asil no? Good death rate. Death rate I think death rate mortality rate pur je thake. To per 1000 na thake jano. Death rate or definition to silo tele. Not জানো এগুলো এটা 1000ত আছিলে এটা লাখত আছিলে কোনটো আছে number of deaths over a given period of time by person years lived by population over a period. It's a number of deaths per 1000 population per 1000 আৰু birth rate to NFHS 5 ত অসমৰ 1.9 হয় নেকি কিন্তু আমি এটো ডাটা লম এটো গভর্নমেন্ট অফ আসামৰ পাবলিশ কৰা লেটেস্ট ডাটা সো এটোই আমাৰ মানে ডাটাৰ ক্ষেত্ৰত দিস ইজ দা ফাইনাল সলিউশন ফাইনাল স্টপ তেতিয়া আপোনালোকে লিখিয়ে দিব ডাটা এটা দিলে ব্ৰেকেটত দি দিব ইকোনমিক সাৰ্ভে আসাম 2023-24 মেইনছত যেতিয়া লিখিব ন ডাটা ষ্টাবিলাক এতিয়া ব্ৰেকেটত দি দিব ক'ৰ পৰা পাইছে সোৰ্সটো দিয়ে নাই ডাটা ৰেফাৰেন্স দিয়ে নাই এনে দি থৈ আহি যায় ডাটা ইউজ কৰে নে পৰীক্ষা annual number of live births per 1000 population এটো per 1000 এইবিলাক কেতিয়া ইউজ কৰিব পাৰে জানে যেতিয়া আপোনাৰ সেপাৰেট নোটস থাকিব GS 1 2 3 ৰ কাৰণে আৰু GS 1 ৰ বা 2 বা 3 সেপাৰেট এলিমেন্টস এইবিলাক যে সোসাইটিত বা পলিটি টু যে ইন্ডিয়ান বলে সোশ্যাল সেক্টৰস হেলথ এডুকেশন এইবিলাকৰ ওপৰত বেলেগ ডাটা আছে কোৱেশ্চনটো পাবই হেলথৰ ওমেনৰ সোশ্যাল সেক্টৰ পভাৰ্টি তাত ৰিলেভেন্ট ডাটা কেইটামান লৈ পেলাই আপুনি ৰাখাটো কি ডাঙৰ কথা এনেকৈ প্ৰিপাৰেচন কৰাটো it is actually very easy to do but nobody does it just মানে কোৱে বাৱে পঢ়ি থাকে আৰু এফালৰ পৰা কি পঢ়ে মানুহে ভগৱান জানে
ক্ৰুড ডেথ ৰেট মানে কিনো ক্ৰুড শব্দটো কিয় ইউজ কৰিছে ক্ৰুড মানে একদম কেঁচা মানে ক্ৰুড আৰু মানে এইটো মানে ডেথ ৰেট মানে এইটো একো মানে হেৰি নাই মানে ক্ৰুড মানে এইটো জাষ্ট মেয়াৰ মানে একদম নিউমাৰিকেলি স্পিকিং মানে গম পাইছেনে মানে একদম ৰুডিমেণ্টাৰী যিটো আইডিয়া মানে একদম তাত কোনো বেলেগ মানে হেৰি নাই মানে কোৱালিফিকেশ্যন নাই মানে ক্ৰুড ডেথ ৰেট তাত কোনো আগত মানে ইফ বাট এইবিলাক নাই মানে ডেথ ৰেট আৰু কিবা এটা দি দিলেতো খালী ঠাইত কিবা এটা দি দিব পাৰে ন এই যেনেকে ₹100 অনলি বুলি যে দিওঁ সেই সেনেকুৱাটো অনলিটো কেলে দিওঁ ন যাতে একো নিলিখে ন সেনেকুৱা আৰু এইটো Okay, some state highlights such as highest and lowest population percentage of growth rate, literacy rate, sex ratio, and density among districts of Assam. Total population highest Nagaon, lowest is Dima Hasao. Rural population highest Nagaon, lowest is Dima Hasao. Urban population highest obviously Metro, lowest Baksa nahay gityo. And percentage of population growth, Dhuburit highest hoise. Urban ক্ষেত্ৰত নলবাৰীত হৈছে Literacy rate highest Kamrup, rural Jorhatot hoise. Sex ratio highest Baksa, obviously the tribal population basi that status of women is better compared to other places, so we see that. Density Kamrup petro density dekhise na kiban 2010 khunda khundi lage manhe gariye khunda khundi lage gari density uliabo lagisil Kamrup petro car density Kamrup petro মাজতে ওলাইছিল তো স্যার মানুহতকে বেছি গাড়ী স্যার ৰেজিষ্টাৰ্ড গাড়ী ase মানে every household has got at least 2 numbers of vehicle স্কুটি এখনো থাকিবই স্যার স্কুটি আৰু 4 পাৰ্কিং থাকক হ'ব আৰু শান্তিৰে ওলাই যাবলৈ নোৱাৰি আৰু সেইকাৰণে স্যাৰ গাঁৱে ভাল স্যাৰ মইতো গাঁৱত থাকিবলৈ খুব ভাল পাওঁ ডেফিনেটলি খালি 100% কাৰেণ্টৰ সাপ্লাইটো লাগে একদম গুৱাহাটী মেডিকেল হেল্থৰ বাহিৰে বাকী ইমান একো সেনেকুৱা নাই এডুকেশ্যন স্যাৰ এডুকেশ্যন হেল্থৰ বাহিৰে আৰু কানেক্টিভিটি মানে ইন টাৰ্মছ অফ এয়াৰ কানেক্টিভিটি বাকি আৰু গাঁৱত থকাই ভাল স্যাৰ মাছ বেটাৰ pollution wise everything internet facility to ভাল লাগে হয় স্যাৰ ইন্টাৰনেট ধুনীয়াকে থাকিব পাৰি সেনেকুৱাই কৰিব লাগিব কিবা এটা মোৰতো বিৰাট ইচ্ছা আছিল শদিয়া ফালে সেটেল হোৱা শদিয়া ইমান ধুনীয়া জেগা নহয় এইটো চাইডে শদিয়া স্যাৰ যোৱা নাই মই যাব মজা জেগা সেইটো বেলটত যোৱা নাই একদম ডিগবৈলৈ গৈছো ডিগবৈৰ পৰা শ্ৰীৰামপুৰ পৰা আছে ধেমাজিলৈ যোৱা আছে শদিয়া যোৱা নাই স্যাৰ শদিয়া যাব বৰ ধুনীয়া জেগা Slum population as per census 2011, 31 towns in Assam are reporting slums asile. Eto to nahe. Literacy rate of slum nahe. Eto fact important mono rakhibo slum population is less than 1% of the total population. So amar yate hetu level of problem na because kyo nai? Because amar urban areas e kom no. Hardly 2% is urban area. So slum ko pa hobo. 98% is rural, no? এইবিলাক problem এতে গুৱাহাটী ক্ষেত্ৰত হয় anyway কিছু pockets but otherwise the whole state is rural state only. So slum ko pa আহিব State domestic product, commonly known as state income, is one of the prime indicators. Per capita income, vital factor. Okay, ZBA, to January, economy kotha. Economy at a glance. Size of the economy at constant prices. A two important factor. Constant prices of Amar 3 lakh crore. Mane 3 trillion rupees. LCR mane to trillion hoy no? 3 trillion rupees. India kiman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mane 1, 2, 3, 4, 5, 160 trillion. So 160 or 3. Mane we are how much?
How much times of India? $50 times? 52? No, 53, 54 months. 53%. 52 53. then. 53x. 53. Yeah, it's 53x. The economy of Assam is 53x lesser than India. এইটো বহুত ডাঙৰ ফেক্ট হয় জানে নাই মানে আমি যদি মহাৰাষ্ট্ৰ কম্পেয়াৰ কৰো এইটো ক্ষেত্ৰত মানে the basic fact is that you have to have your resources, you have to be rich বাকি বস্তুবিলাকটো তেতিয়া আহিব so we are dependent on মানে outside funds our own resource potential or own resource generation is quite low এটো important নহয় growth at the economy constant prices growth obviously growth to hobo iman low base jetia to aru jetu apanak eta term monot rakhibo base effect economy ami pohisu base effect mane ki je jetia older base to low thake etur karone to it helps in like the rate of growth being more because of the lower base so base effect to obviously lower income countries ba low economies bilakot hoy koribo eto dorkar na এইবিলাক আসলে কারেন্ট প্রাইসেসত কিয় দিছে মই বুজি নাপাম মিনিংলেস এইবিলাক দেখিবলৈ ভাল লাগে কিন্তু খালি 19% গ্রোথ বুলশিট সরি জিএসডিপি 3 লাখ crore এটো ইম্পর্টেন্ট এটো পার ক্যাপিটা ইনকাম 80,000 only ইন্ডিয়ার আই থিংক ইন্ডিয়ার কিমান হয় পার ক্যাপিটা ইনকাম এবার চিন্তা করো মানে বছৰৰ ইনকাম পার পারসন is 80,000 only গোৱাৰ নিয়াৰ about three times to হয় 3 times নো বেছি হয় ইভেন গোৱা বহুত বেছি বহুত বেছি অল ইন্ডিয়া এভারেজ তো আই থিংক 1,80,000 মান হয় নেকি না কি কিমান হয় অল ইন্ডিয়া পার ক্যাপিটা ইনকাম তো অল ইন্ডিয়া 1.5 ওচৰা-ওচৰি চাই দিছো আৰু as per advanced level per capita at current prices is estimated current to না লাগে constant হৈ লাগে এই ইয়াৰ পৰা গোটেই কারেন্ট প্রাইসেসৰ ডাটা বিলাক অতৰাই ল'ব লাগে মানে একদম জাস্ট মানে পেজ ভৰাবলৈ দিছে the really considered of some process to be 7.9% okay nominal growth rate এটো চাও এইবিলাক কি হ'ব এইবিলাক জানি constant price is 7.9 okay so this so it was GSDP at current year constant prices so amar lahe bahi ase at current constant prices so okay per capita income growth of Assam and India in financial year India Assam this is it 6.25 6.26 okay contribution of various sectors আরে এখন ভাল ডকুমেন্ট রে ভাল ভাল বস্তুবিলাক এটা জায়গাত আছে বলে দেখা নাই নেকি এখন ডকুমেন্ট আগত the latest document with all the necessary things for you for mains এইবিলাক ডাটা ইউজ কৰিব লাগিব ন মেইনছত এইবিলাক এটা জায়গাত পাবলৈ দিগদাৰ service sector 45% sectoral contribution of GSVA gross state value addition at current prices GSVA বা GDP ও ক'ব পাৰি এটো similar at current prices current এটো কথা নাই current constant হক ratio to change নহয় so the agriculture and allied contributes 22% services 45% industry contributes 33% so ইয়াত তখন আমাৰ ইন্ডাস্ট্রি বেছি হৈ গ'ল তাতে আমি এগ্রিকালচার allied উল্টা হৈ গ'ল এটোৱে মানে এটোৱে হ'ব নেচাৰালি এগ্রিকালচার ভ্যালুটো কম ন যদিও এমাউন্টটো বেছি হয় এটা রাইস প্রোডাকশন আমি বহুত বেছি দেখিছো but the value of that product is less আৰু আমি দেখা পাওঁ হৰ্টিকালচাৰ বা পালসেস সিরিয়ালস এবিলাকতো আমাৰ মানে পালসেসৰ ক্ষেত্ৰত বা হৰ্টিকালচাৰ প্ৰডাক্টৰ ক্ষেত্ৰত ইমান বেছি হেই নাই ন so এই বস্তুটো 45 33 22 this you should keep in mind okay এটো ফাইনাল হ'ব data এতিয়া আপোনালোকে বস্তুবিলাকত কন্ট্ৰাডিকশনস বিচাৰি নাথাকিব try to go for conclusions
যাতে মানে পৰীক্ষাত ইউজ কৰিব পৰা বস্তুবিলাক হিচাপে চাব gross state domestic product of Assam at current prices not necessary so, all India at constant prices current constant prices all India so COVID সময়ত there was a leap মানে post COVID or recovery it to 4.2 পৰা 3.0 হৈ গৈছে দেখিছা India to 1.145 পৰা 136 আহি গৈছে এইটো দেখিছা এইটো কোভিডৰ যেটো আমি কওঁ যে V-shaped recovery হৈছিল যে কিয় হৈছিল because এটো 1920 আছিল তাৰপা কোভিডৰ সময়ত we went -7.3 নে কিমান percentage GDP হ'ল তাৰপিছত আকৌ recovery কৰিল V-shaped recovery বুলি কয় ন এইটো শুনিছা না V-shaped recovery কোভিডৰ সময়ত V-shaped recovery শুনিছো স্যাৰ তো এই ডাটাটো ইয়াতে আছে আমাৰ এইটো এনেও এইটো গ্ৰাফত প্লট কৰিলে V হৈ যাব ন 139 145 তাৰপিছত 136 হৈ গ'ল আকৌ এনেকুৱা হ'ল মানে আমি এবছৰ এটা মানে that was evaporated out of our lives and just one damn virus did it এতিয়া যেটো গতি গ্লোবাল ওয়ার্মিং হৈ আছে মই কালি I saw this synthesis report IPCC last year এখন synthesis report টা ওলাইছিল নহয় 2023 July was the hottest month ever in the world আৰু actually we have crossed 2 degree officially speaking মানে যেটো যদি আমি proper data লৈছো so global warming and ice cap melting কি ভাইৰাছ ওলাব পাৰে ভগৱান জানে আৰু এইবিলাকটো তো বাংলাদেশ মালদ্বীপ এইবিলাক বেছি দিন নাই আৰু সঁচাকে কৈছো মালদ্বীপছ কোন যে এতিয়া চাইনা ইন্ডিয়া লৈ পেলাই এইবিলাক হৈ আছে হাৰ্ডলি কিমান millimeters above sea level so অকনমান আৰু global warming হলে they will be gone by 2050 in fact it is predicted that 80% of Maldives is gone এতিয়া যি Maldives exist কৰে so we should be careful with কি হ'ব এইবিলাক তো এটা moving towards disaster আৰু এইবিলাক আৰু এলন মাস্কতেটো আৰু inevitable টাইপে কৰি দিছে ন যে এতিয়া আৰু মানুহক বেলেগ গ্ৰহলে ইন্টাৰ গ্যালাক্সি ট্ৰেভেল interplanetary traveler কথা কৈছে তাৰ মানে who don't want to invest on revitalizing the planet পৃথিৱীখন ঠিক কৰা they are not interested they want to go out কোন যাব পাৰিব আম্বানীৰ বিয়াত যিকিটা গৈছে এইকিটা মানুহে যাব তাকে আমাক সব মৰিবলৈ এৰি থৈ যাব এইবিলাক এটা সায়েন্স ফিকশন হৈ থকা নাই জানো we are moving towards such an end যেটো সঁচাকে আমাৰ ক্লাইমেট চেঞ্জৰ ডাটা বিলাক যদি চাই নহয় don't think that these things are like মানে 2050 এনেকুৱা সময়লে কি অৱস্থা হ'ব মানে এতিয়া ট্ৰেন্ডটো গম পাই ন মানে নৰ্দাৰ্ন হেমিস্ফিয়াৰ will be more colder আৰু আমাৰ মানে এছিয়া মানে যিখিনি আৰু tropical areas will become more warmer so it will be quite a challenge net state domestic product at constant prices এখিনি বস্তু দি আছে current prices sectoral composition of GFVA agricultural allied 23 30 45 Acha. Contribution of agricultural sector which include crops, livestock, forestry, logging, fishing 22.10%. The GSP of the sector is likely to attain demand. Okay. Contribution of industry sector. So কি আছে আমাৰ অসমৰ industry mining and quarrying. এইগিটাও আচলতে primary activity হয় কাৰণ হেতুটো আৰু manufacture নহয় ন mining and quarrying is like a primary activity. Manufacturing, electricity, gas, মই কৈছিলো মনত আছে না আমাৰ যিখিনি utilities আছে they come under মানে secondary sector. Water supply, other utility services and construction
at 30.75%. Our service sector, mainly trade, hotels and restaurant, transport, storage, real estate ownership, government service, public administration, railway, that is 45%. Take it. So employee elasticity is low. Employment elasticity is low in services sector. So the growth of jobs is low. So we see something called jobless growth. Jobless growth মানে service sector led growth. Growth হৈছে but jobs create হোৱা নাই. তো কেতিয়া হ'ব যেতিয়া service sector dominate কৰে এটা economy. Composition of GSPA by broad sectors on the economy at current. Okay. Look at this. Rather than the numbers, I always prefer graphs. Graphs sort মানে সবটো দেখিলে you can predict. মানে হেইটো ভাল হয়, data interpret কৰিলে বেছি ভাল হয় গ্ৰাফত, bar diagrams and all. Industry, services. তাৰপিছত এইবিলাক drop কাৰণে industry sector, growth sector, drop কাৰণে growth rate of CSV at kind of constant prices, drop কাৰণে sector. এইবিলাক এইখিনি বস্তু কৰি কৰিছে। Contribution CVA all India and Assam. All India CVA agriculture and forestry 22,000 to 45,000. 16%. It I mean agriculture 16% share. Oh no, total economy 16%. It 15%. Manufacturing, almost Indian is in it. Mining and quarrying it was significant, right? Whereas India or India so it shows that our secondary sector is dependent on mining and quarrying. So our manufacturing is not that great. Services sector to it would take public administration, defense and other that is equivalent to India's contribution. India egita sectors etu contribution to hetwe sakori GP sub financial, real estate, professional services amar et kom obviously ebilak all India level etu besi hobo. Hotels to trade, construction ase, electricity, gas, manufacturing low, mining and quarrying is high because we are a resource rich region, right? No, so hetu karone ami porikhat amar jekini মানে resources আমাৰ mineral resources ক'ত আছে এইবিলাকৰ ওপৰত question থাকে না নাই আমাৰ প্ৰিলিমছত কোনটো মিনাৰেল ক'ত পাওঁ এইবিলাকৰ ওপৰত question থাকে না নাই থাকে স্যার আচ্ছা এইটো ডাটাটো আছে না আপোনালোকৰ ওচৰত লিষ্ট আছে না এইবিলাকৰ লিষ্ট আছে না নাই এইবিলাক ক'ত পায় মাইকা কি আমাৰ ক'ত মেজৰ মিনাৰেলছ বিলাক ক'ত পায় মাইনৰ মিনাৰেলছ ক'ত পায় কোল সোল ক'ত পায় কাৰ্বি আংলং ফালে কি পায় কাৰ্বি আংলং ফালে কি পায় Sir, limestone. লাইমস্টোন লাইমস্টোনটো পাই স্যাৰ মেইনলি আমাৰ মেজৰ মিনাৰেল মাইনৰ মিনাৰেল ডিফাৰেন্স জানে ন মেজৰ মিনাৰেল মাইনৰ মিনাৰেল কি মেজৰ মিনাৰেল যে কোল আইৰন এইবিলাক পাইনে আমাৰ ইয়াত কোল পায় স্যার Coal mines. কোল পায় পাই কোল ক'ত পায় স্যাৰ খালি আমাৰ ইয়াৰ কলটোত মানে সালফাৰটো বেছি অলপ আচ্ছা এইটো কি কোল কয় আমাৰ ইয়াতো Tertiary. না কোলটো কি পিট কোল লিগনাইট Lignite আছে। লিগনাইট ইগনাইট এন্থ্ৰাচাইট টু হাইয়েস্ট লেভেল Highest কোল anthracite. এটোটো এই হেৰিতে পায় কাশ্মীৰৰ ফালে পায় আমাৰ এইটো মানে টাৰ্চিয়াৰী পিৰিয়ডত হোৱাই কোল হয় কিন্তু নামটো আই থিংক বিটুমিনাছ কোল নেকি আমাৰ ইয়াত বেছিকে পায় পিট কোল আৰু বিটুমিনাছ কোল সেইটো কাৰণে বেছি ধোৱাই তাৰপিছত বাকী মিনাৰেল বিলাক ক'ত পায় এইটো কিন্তু হেৰি এইটো কৰিব কিন্তু দেই mineral resources অসমৰ ক'ত আছে this is a very common question because we can see the contribution of mining and quarrying sector in India ঠিক আছে
So that is why it is important. Sector-wise annual growth rate of CVA. মানে এইবিলাকত আমি যেনেকে যোৱাবাৰ সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আছিল, so আপোনালোকে দেখিছে গভৰ্ণমেণ্টৰ ফ'কাছে আছে সেলফ হেল্প গ্ৰুপ, মানে যিটো আমি এই ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত যিকেইটা স্কিল ডেভেলপমেণ্টৰ কথা ক'লো বা এই ডেভেলপমেণ্ট অফ মানে ওমেন এম্পাৱাৰমেণ্টৰ কথা ক'লো, এইবিলাক থ্ৰু সেলফ হেল্প গ্ৰুপ. So self-help group becomes an important topic for Assam. Ever important. We have to prepare properly for mains. And সেইবিলাকৰ ওপৰত আমাৰ solid points থাকিব লাগে. Sector-wise annual growth rate of CPA, sector-wise, okay. Per capita income. To 80,000 current prices at USA 1,20,000. Constant prices are to 74,000 prices. Hello India. India constant prices are etia 98,000 to 74,000. It 74,000 and 98,000. 80,000 etia 23-24 advance estimate. এইবিলাক দেখিছে ন, মই কৈছিলো জিডিপি ফিগাৰ্স বিলাক ইমিডিয়েটলি তো নোলায় ন, প্ৰথমতে এডভান্স এস্টিমেট ওলায়, তাৰপা তেনেকে সেকেন্ড এস্টিমেট হয়, ৰিভাইজ এস্টিমেট হয়, তাৰপিছত 3 বছৰমান লাগে। এইটো জিডিপি ফিগাৰ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত মই এইটো এটা ইস্যু বুলি কৈছিলো ন, যে টাইম লেগ। Do you remember all these things? Quick estimates of কথা কৈছিলো, আমি আলোচনা কৰিছিলো ইকনমিক মত কৈছে না ভাষতি? Yes, sir, আছে। So এইটো কাৰণে এইবিলাক হৈছে। এতিয়া আমাৰ অল ইণ্ডিয়া লেভেল 98,000, এইটো আমি এই ডাটাটো পাই থাকো 1,72,000, that is current price. তথাপি কাৰেণ্ট প্ৰাইজত কম্পেয়াৰ কৰিলেও আমাৰ কিমান কম অল ইণ্ডিয়া লেভেলত। আৰু অল ইণ্ডিয়া ইজ এভাৰেজ, আমিতো ধনী ষ্টেট বিলাকৰ কথা কোৱাই নাই, হাৰিয়ানা, গোৱা। India in global economy. This is such a beautiful graph. World Economic Outlook 2023 by IMF and World Bank. India is the 5th largest economy in the world in terms of GDP, with a share of 3.5% of the contribution in global economy, with an estimated GDP of 3.5 trillion, with population of 1.5 billion. Ekiman gutte kita important data. 5th largest economy, 3.5% of total share of global economy, aru a $3.5 trillion economy hoy, our population is 1.4 billion, yeah, roughly, because we don't have the latest census data. India is among the highest population-based economies in the world, 3.57. Despite the COVID, the economy of India recovered and reached 3.7 trillion, with a current 5 trillion by 2027. Growth of GDP at current prices for India, projected growth rate of top 5 world economies. Growth rates কৈছে ন, so India, China rates is quite high. তাৰপিছত ইণ্ডিয়াৰ হ'ব চাগে। So India and China, blue to China, green to India, but India will take over China. মানে দেখিছে, India will be India is right now the country with the highest rate of growth. China has slowed down. Overall world GDP is coming down. Growth to negative as no. Countries like Japan, negative. Countries like Germany, negative. USA around 0. So that is the state. Globally, the world is slowing down. Economy is not growing, but India is a positive. In India is where all the growth is happening. State finance. Here we will talk about the fiscal management of the state. So
আমাৰ যেনেকে আমি নেশ্যনেল লেভেলত FRBM এক্ট আছে তেনেকে ষ্টেটেও FRBM এক্ট 2005 পাতিলে which came into force in 2005 purpose to stability of fiscal resources জাগাকে নিজৰ খৰচা নকৰে so হেতুৰ আন্ডাৰত মিডিয়াম টাৰ্ম ফিস্কেল পলিচি দিব লাগে GST আহি গ'ল 2017ত তাৰপিছত GST obviously destination based tax so য'ত consume হয় তাতে GST হেৰিটো ভাল হ'ব so Assam became one of the top earners of GST মানে to production ইমান নাই revenue receipts আমাৰ tax revenue non tax revenue share of central taxes grants in aid component wise revenue এইবিলাক চাম tax revenue states own resources okay tax revenue আমাৰ এতিয়া ইমান it is in crore so আমি কৈছো আমাৰ 3 গোটেই ইকোনমি to 3 লাখ crore তাৰে our own resource tax revenue is just 30,000 crore so 30,000 out of 3 lakh কিমান হ'ব 30,000 out of 3 lakhs কিমান হয় 10% হ'ব sir 10% আৰু 10 নহয় চাৰিটা 0 পাঁচটা 0 এটা ৰাফলি আৰু কৈছো মানে এইটো কিয় কৈছো আমাৰ ষ্টেটৰ ট্যাক্স টু GDP ৰেশিও is around 10% whereas আমি জানো যে যিবিলাক ডেভেলপ কান্ট্ৰিজ বিলাকৰ কি UNDP কান্ট্ৰিজ UNDP নহয় কি কয় OECD কান্ট্ৰিজ বিলাকৰ 34% এনেকুৱা থাকে ইণ্ডিয়াৰে গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়াৰে around 11-12% হয় ট্যাক্স টু GDP ৰেশিও বুজি পাইছে ন এটো I hope মানে এটো মই কিয় কৰিলো গম পাইছে ন we want to determine the tax to GDP ratio Sir expects to earn তাৰপিছত transfer from okay এটা এটো ইম্পৰ্টেন্স transfer from center মানে share in central taxes কিমান পায় more than our own tax revenue এইবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট কথা মাইন্ডত ৰাখিব যে আমি যিমান নিজৰ tax revenue জেনাৰেট কৰো তাতকে বেছি central taxৰ share পাওঁ 31,950 crore ডাটাটো ইম্পৰ্টেন্ট নহয় এক্স্যাক্টলি পাহৰিও যাব পাৰে কিন্তু গম পাব যে ৰাফলি হেতু হেৰি হয় আমাৰ মানে ৰেভিনিউ ৰিসিট বা ৰেভিনিউ আমাৰ জেনাৰেশনটোত মানে greater role is contribution of center আৰু তাৰ উপৰি আমি কিছুমান grants পাওঁ grants is obviously more than that grants is 45,000 যেবিলাক মানে low cost loan বা কিছুমান মানে free grant to পাওঁ Union Finance Commission grant কিছুমান দিয়ে so that you are so much dependent on the center so political dependence to hoboi because economically you are so much dependent on center our non-tax revenue our state resources কিমান হয় but this in fact this economics defines your politics na so অকল 37,000 হে আমাৰ নিজৰ resources আমি 76,000 35 আমাৰ নিজৰ 76 বাহিৰৰ পৰা ল'ব লাগে so সেইখন দেশৰ কি ফ্ৰীডম থাকিব ডিসিশন মেকিংত বুজি পাইছে নে কি কৈছো মই তাইলে যদি আপোনাক খুদে বা এইবিলাক মানে যে ট্যাক্স ৰেভিনিউ বা জেনাৰেল ইকোনমি ইমপ্ৰুভমেন্টৰ কথা কয় সদায় এইবিলাক কথা কৈছে we have to improve the state's own resource potential because the ratio is skewed we are dependent on transfer from center তাতে যদি কৈ দিব পাৰে এটো বহুত ভাল যে মানে twice এটো তো roughly twice হয় না 35-76 যে if our মানে we generate 50 rupees then 100 rupees we take from the center হেনেকি বুলি কৈ কি হ'ব accurate এটো নপালো হেতুৱে স্কিল ন আপোনাৰ স্মাৰ্টনেস টু হেতুৱে যে how you deduce something to a simpler form and use it in exam
The state expects to earn revenue receipts from around one, okay, in FY20, okay, revenue receipt, own tax revenue, obviously it is very low. So we have to try to create potential. সেইটো কাৰণে it is good যে আমাৰ এইবিলাক যে হৈ আছে ৰাস্তা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বনি আছে eventually it will you can say infrastructure যেতিয়া বনে কি হয় there will be more investment in এটা মানে ভাল ভ্যালু চেইন এটা ক্ৰিয়েট হয় ন ভাল মানে পজিটিভ সাইকেল এটা ক্ৰিয়েট হয় কি হ'ব ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বাঢ়ি গ'ল that will lead to more investment that will lead to more growth and that will lead to more tax revenue and that will lead to more infrastructure development. এনেকুৱা এইবিলাক আকেনে নাই জিএস পেপাৰ 3 এইবিলাক এনেকুৱা টাইপৰ মানে এইটো ফ্লো চাৰ্ট বিলাক বনাব লাগে কিছুমান নিজেও ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰি প্ৰিপাৰেচনটো একদম নিজৰ ওপৰত কথা আপুনি কিটো লেভেলত ৰাখে আমি গোটেই বস্তুটো জাস্ট বুকিশ মানে জাস্ট মানে কিছুমান টেমপ্লেট নকল কৰিবলৈ চাব পাৰো বা নহয় আমাৰ নিজৰ বুদ্ধি লগাই পেলাই বস্তুটোক ইনোভেট কৰি উই ক্যান গিভ আওয়ার ওন আৰু আজিকালি হেতুহে বেছি কামত দিয়ে কাৰণ হেতু নিজৰ এটা হেই থাকে নিজৰ এটা ষ্টেম্প এটা থাকে হেতু আৰু কোৱালিটিটো গম পাই যায় এনসাৰ তেতি সব বস্তু কপি কৰিবলৈ গলে নহব মানে সব মানে এসপেক্ট you have to think on your own component wise revenue received during FY23-24 like I say grants 40% tax revenue 26% non-tax revenue 6% central state this explains everything very important graph for the state of economy of Assam state's own tax revenue non-tax revenue to total revenue okay hey same thing is repeated here nothing state's own tax revenue the main components ki hoy state or main tax revenue sources ki hoy sales tax apologor thikison income tax tax superintendent tax inspector hobo they are in fact the most important persons in terms of generation of revenue because if they are working properly then only states revenue will increase so sales tax very important source of revenue it is GST under a goal but still you get the SGST component for the state na? So that way apologically superintendent tax hoy there you will have to work on like generating more money agricultural income tax unfortunately we take nothing namot ase we don't take it tax on professional tax হেৰি দিয়ে আমি মই চাকৰি কৰি থাকোঁতে 2500 টকা আছিলে পাৰ মান্থ 2500 টকা দিব লাগে এতিয়া কিমান হয় 206 নহয় জানো 206 সৰি গোটেই বছৰটোত 2500 হয় মান্থলি স্যার 208 টাকা 208 গোটেই বছৰটোত 2500 টকা মান হয় 24 2500 টকা হয় স্যার স্যার ম্যাক্সিমাম 200 টকা বুলিয়ে গম পাইছিলো নহয় আমাৰ 208 টকা 6 টকা এই পে স্লিপখনত আহে এইটো ষ্টেটৰ হয় দেই টেক্স অন প্ৰফেশন দেন ল্যান্ড ৰেভিনিউ ইনক্লুডিং সেছ অন গ্ৰীণ টি লিফ এইবিলাক অসমৰ sources then stamp duty গম পাইছে না এইবিলাক মাটি বাৰী ৰেজিষ্ট্ৰেচন স্ট্যাম্প পেপার 100 টাকা 1000 1000 টকা তাতেতো সেইবিলাক কৰিয়েতো সাব ৰেজিষ্টাৰ এইবিলাক জেলত সোমাইছে ন এই ভুৱা এইবিলাক কৰি পেলাই গম পাই স্যার শুনিছিলো যে কি কাৰণত এৰেষ্ট হৈছে গম নাপাছ এইবিলাক মানে ফেক পেন সার্টিফিকেট ক্ৰিয়েট কৰি পেলাই ফেক ৰেজিষ্ট্ৰেচন দেখাই পেলাই ষ্টেট এক্সাইজ Bombay excise our main supposedly excise is tax on manufacturing so manufacturing of hoy kinu amar excise boli kole okol mode chini pay man excise boli kole then okol excise is related to alcohol but that is the major contributor because baki manufacturing iman beshi nohoy so excise duty alcohol is one of the important component motor vehicle tax etu gari sari basically kinute etu dibo lage nohoy eta motor vehicle tax dar bisor passengers and good tax which include entry tax the electricity duty entertainment tax state tax today movies we samole gole to entertainment tax lage no hetu eta big contribution so sabo multiplexot sabo jabo to state or karone apalage porikha di pelai oloban tax die
এইটো নেশ্যন বিল্ডিঙত কাম কৰিছো বুলি ক'ব, চিনেমা চাবলৈ নাযাওঁ বুলি ক'ব। We are trying to contribute to tax revenue of our state. We are not going for a movie, a national duty. তাৰপিছত আৰু কি আছে, তাৰপিছত নন টেক্স, এইবিলাক আচলতে আচল গেম চেঞ্জাৰ হ'ব লাগিছে, কিন্তু আমাৰ একো নাই নন টেক্স ৰেভিনিউ। ৰয়েলটি অন পেট্ৰলিয়াম ক্ৰুড কিমান পাওঁ চাব লাগিব, ডাটা থাকিব পাৰে ইয়াত। আদাৰ আইটেমছ ইন কেটেগৰিজ আৰ ৰয়েলটিজ অন কোল এণ্ড গেছ, ৰিচিভ ফ্ৰম ইণ্টাৰেষ্ট এণ্ড ডিভিডেন্স, অলৰেডি কোনোবা কোম্পানীত আমাৰ যিবিলাক ইনভেষ্টেড শ্বেয়াৰ্ছ আছে সেইটো ডিভিডেণ্ড পাম গভৰ্ণমেণ্টৰ। ফৰেষ্ট প্ৰডিউচ, দেট ইজ অলছ' আনাদাৰ চ'ৰ্চ অফ নন টেক্স ৰেভিনিউ। তাৰপিছত ডিপাৰ্টমেণ্টেল ৰিচিভ, কিবা কিবি ফি চি এইবিলাক ফাইন চাইন যিবিলাক পালে এইবিলাক, বা ইউজাৰ চাৰ্জ, আমাৰ এতিয়া GMC কিবা পানী চানী এইবিলাক কিনিলো সেইবিলাকৰ ইউজাৰ চাৰ্জ। So non-tax revenue not much, 7,000 crore. মানে ষ্টেটৰ বাজেটত this is very small number. এতিয়া we are talking about 3 trillion, 3 all India to আমি কৈছো it is কিমান কলো 160 trillion. 160 trillion আৰু এইফালে 3 trillion. During the last 3 years, collection of non-tax revenue has increased tremendously. Wow. Your collective effort of state government, the share of non-tax revenue of the total receipt was 4.40% in at increase. Okay, ভাল বাঢ়িছে, ক'ত বাঢ়িলে বা, কি বহালে, ফাইন চাইন বেছি লগালে নেকি? ট্ৰেমেণ্ডাছলি ক'লে, কিন্তু ক'ত বাঢ়িলে এইটো নক'লে। Okay, transfer from center. States share of central taxes is received against the collection of obviously যিখিনি central tax under article কিমান, এইটো ক'ত আছে, কোনটো আৰ্টিকেলত আছে? কোনটো আৰ্টিকেলত আছে? The state share of central taxes মানে with respect to income tax, everything will be divided 280 আছে, ফাইনেন্স কমিশনে কৈছে। আৰু টেক্সৰ কথাটো, চেন্ট্ৰেলৰ টেক্সৰ কথাটো ক'ত আছে? 270 আছে। পাহৰিলে নেকি এইবিলাক পলিটি চলিটি? মনত পৰা নাই আৰ্টিকেলছ বিলাক? আছে মনত। পলিটি এতিয়া আপোনালোকে পঢ়াই দিব পাৰিব নাই কাবাক? ইমানটোকে পঢ়া হ'ব লাগে। চাই থাকিব। অ'কে, তো চেণ্টাৰৰ যিবিলাক টেক্স কালেক্টেড বাই ইউনিয়ন গভৰ্ণমেণ্ট, আৰু তাৰপিছত GST আহি গ'ল, তেতিয়াতো এই দুটা কম্পনেণ্ট আহি গ'ল। চ' এইবিলাকৰ চব মিলি GST এণ্ড অল চেণ্ট্ৰেল টেক্স মিলি পেলাই এইবিলাকৰ পৰা আমাৰ আমি 28 লাখ crore, 28,000 crore, তাৰে we are receiving how much? The share of central taxes was 28,000 crore in FY22. তাৰ পৰা আমি পাইছিলো, এতিয়া আমাৰ এইটো বাঢ়িলে 31,000 crore, with an annual increase of 600. Amount of grants increased from 30 পৰা 45 লৈকে। গ্ৰান্টছো বাঢ়ি গৈছে। Okay, funds received from central government, দেখিছে নাই কিমান পাইছো আমি? টোটেল চেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট ফাণ্ড বহুত বেছি। বিজেপি গভৰ্ণমেণ্ট, এতিয়া যদি বাই চান্স চেণ্টাৰত কংগ্ৰেছ গভৰ্ণমেণ্ট আহি যায় তেতিয়া আকৌ নাপাম। মানে আমাৰ ইয়াতে যদি পলিটিক্স যদি মানে সেই হিচাপত মানে চেণ্টাৰৰ ওপৰত ডিপেণ্ডেণ্ট হৈ থাকিব নালাগে, then only way is we have to generate our own revenue potential. Revenue expenditure ক'ত হ'ব? Obviously state government, salary and pension, heavy employment, heavy investment, interest যিবিলাক লোন লোৱা আছে on public debt, and maintenance of law and order outgo on account of central and state finance commissions awards, এইটো হেৰিয়ক দিওঁ, পঞ্চায়ত চেঞ্চাছক দিয়া, so এইবিলাকত থাকে। So total expenditure was 82,000 crore in FY20, and it is expected to increase to 1,11,000 crore. So আমি দেখা পালো যে ৰেভিনিউ কিমান আছিলে 30, 31, 45 আৰু কিমান পাইছিলো
revenue total এইটো 77 আৰু হিফালে 30 আছিলে 30 60 77 60 130 137 আৰু আমাৰ এক্সপেন্ডিচাৰ কিমান হৈছে ৰেভিনিউ এক্সপেন্ডিচাৰে আমাৰ হৈছে 1,11,000 আমি ইফালে দেখিছো আমাৰ ৰেভিনিউ ৰিচিপ্ট ইজ সো মাচ লো capital expenditure to আছে revenue expenditure is 1 lakh crore however the major share of the has to be incurred on payment etu important hoy etu kane himonto ebilak dibole bor tan pai DAC dibole major share of revenue expenditure of state government has to be incurred for payment of salary and pension of employees share of pension to the total revenue expenditure was about 20% and it is expected to decrease to 14% komibo etu kane recruitment nokore central government etu kane recruitment bahut komai dise period আজিকালি staffৰ recruitment বহুত কমি গৈছে central government office বিলাকত বৰ দিগদাৰ হৈছে banks বিলাকত recruitment কেনেকুৱা এতিয়া হৈ আছে নে স্যার রিক্রুটমেন্ট হৈ আছে কিন্তু স্যার বিরাট বেয়া অবস্থা তাৰমানে মানে আজিকালি adequate staff আপোনাৰ গ্ৰামীণত আপোনাৰ অসম গ্ৰামীণতো আপোনাৰ লাইক ইউ উইল ফাইণ্ড পিপল ফ্ৰম JNK পিপল ফ্ৰম কেৰালা তেওঁলোকো আহি পেলাই চাকৰি কৰি আছে সেইটো মানুহটো এটলিষ্ট মানে সাফিসিয়েন্ট মানুহ আছে নে নাই মানে ইমান নাই স্যাৰ মোৰ ব্ৰাঞ্চত লাগে মোৰ এসিস্ট্যান্ট ম্যানেজাৰ আছে মই ম্যানেজাৰ হিচাপে কৰি আছো এজন ক্যাশিয়াৰ তিনিজন মানুহ য'ত আমাক এভাৰেজ 6-7 জন মানুহ লাগে আৰু এনে ষ্টাফ আছে নে নাই বেলেগ ষ্টাফ আপোনাৰ ৰিকভাৰী এজেন্ট কিবা কিবি আছে ইমান এইবিলাক অফৰোল আৰু স্যাৰ এইবিলাক কোনো কাম নাই এইবিলাক নামৰহে স্যাৰ অন ৰোল আমি অকল তিনিজন আছো এনে আমি যেতিয়া ব্ৰাঞ্চ মই যেতিয়া বেংকিং জইন কৰিছিলো তেতিয়া এভাৰেজ চবতে এভাৰেজ 5 জনকে ষ্টাফ আছিলে মানে সৰু সৰু ব্ৰাঞ্চত ডাঙৰ ব্ৰাঞ্চত স্যাৰ এভাৰেজ 8-10 জন আছিল কিন্তু কাম কৰা মানুহ সেয়াই কাম কৰা মানুহ 4-5 জনে পাব এতিয়া যিমান কেইজন আছে 2-3 জন মানুহ কাম কৰিবই লাগিব স্যাৰ মানে 12 বাজি যায় স্যাৰ এইফালে প্ৰেছাৰ আছে I get it. তাৰপিছত এটা important again salary and pension তাৰপিছত interest payment obviously previous loans ওপৰত interest payment যেটো দিব লাগে and that has grown over the years the ratio of interest payment to total revenue receipts 6% revenue receipts is paid in interest 7.2 so it was interest payment to এটা বাহি গৈছে দেখিছে না because আমাৰ loans on so stateৰ বাহিছে 7.92 under different heads general services will talk on it different heads of social services আছে মানে যিবিলাক social sector schemes general services employment মানে salary talary এইবিলাকত হ'ব economic services নাহে পৰীক্ষাত trend of revenue expenditure the contribution of development expenditure to the total revenue expenditure was 55%. Okay. Trend to কেনেকুৱা বুলি কৈছে development expenditure non-development expenditure so এটো এতিয়া বাহিছে development expenditure আৰু এটো লাহে কমিছে নে নহয় non-developmentটো বাহিছে development expenditure কমিছে development social এইবিলাক আৰু social sector health education এইবিলাক হৈ যাব non-debt capital expenditure non-debt capital consists of capital outlay and lending so ratio of revenue expenditure and capital expenditure the trend relating to share of revenue expenditure and share of capital expenditure is indicated in 4.9 এনেকুৱা হৈছে আমাৰ the ratio of revenue and capital expenditure to total expenditure revenue expenditure আমি দেখা পাওঁ এইটো non-debt capital 24 এইটো 111 এইটো total expenditure 135
Percentage share of revenue expenditure 82. Percentage share of capital expenditure is 17 only. Actually, etu to asset creating hoy no. So etu asolate besi hobo lage capital expenditure. So capital expenditure is merely 4.25% of our total GSDP. And as a share of total expenditure, it is merely 17%, which is quite low. We can see it has declined from 89 to 82. 89 by 82 le so lahe lahe to komise aru capital to bahise. So trend is good. ঠিক আছে? The percentage of capital expenditure at okay. So etu মানে এই anomaly to etu মনত ৰাখিব আমাৰ revenue expenditure is 82%, capital expenditure is 17% approximately. Etu ভাল graph, capital expenditure ইমানটো. Yes, no? Now we see a rise in capital expenditure. Receipts and expenditure on capital account. So obviously loans on থাকিব এইবিলাকত, loans received, borrowings and repayments, status of borrowings and repayments. So borrowings including small savings fund borrowing amar 27,000 crore. Repayment of loans 6,000 crore. Net loans iman ase. Source of borrowing for the state government are obviously ami pohisu etu open market borrowing aru jeta SDL pare, state developmental loan. Treasury T-bills pare na state So নোৱাৰে নোৱাৰে. Loans from financial institutions like NABARD under RIDF. RIDF কি আছিলে? Rural Infrastructure Development Fund. Source to কি আছিলে RIDF for? Priority sector lending or Yes, yes. PSL shortfall বিলাকৰ কাৰণে যেটো fund create হয়. So তাৰ পৰা state loan লয়. তাৰপিছত এটো WIF schemes, I think এটো WIF কি হয়? এটো ways and means advance আছে. এটো কিবা NABARD scheme হ'ব. And loans from Government of India and against certain securities. Okay, so the borrowings of the state government was iman in 682 borrowings iman asile. তাৰপিছত দেখিছে নাই, there was increase 5,000 পৰা এতিয়া আমাৰ 27,000 হ'ল। ইমান বেছি borrowing কৰবে। With an annual average growth of 40%. On the other hand, repayment of loan was increased to it. It increased to with annual net loans was in 16-17 and it increased to 11,900 2000. So আমি এটো দেখা পাও যে there has been an annual growth of 70% in loans. So our borrowings have increased in the last few years. ঠিক আছে না, এটো significant number. এফালে 27,000 আছে আৰু এফালে 5,600 আছে. So borrowings is quite a big burden. But কৰিবই লাগিব, borrow নকৰিলে ন state এখন চলিব কেনেকে? Tax or revenue নাই. Borrowings, repayment of loans and net loans, debt, stock, and interest payment. Debt to GSDP ratio. এটো বাঢ়ি আছে এতিয়া 24.48% হৈছে কি 24%. Still ঠিকে আছে. So the trend of fiscal parameters of the state. Revenue deficit is iman minus ate আছে. Fiscal deficit surplus ot আছে. Fiscal deficit surplus ot আছে মানে এটো ইমানটো borrow কৰি লৈছো আমি। না এটো উল্টাটো কেনেকে হ'ব পাৰে? এটো revenue deficit to আমাৰ surplus ot আছে, এটো minus দেখাইছে। Because আমি বহুত grants লৈ পেলাই আমি revenue টো আমাৰ মিলি যায়, কিন্তু fiscal ত আমি deficit তে আছো ন, so ইমানটো তো আমি লোন লৈ ল'ব লাগে। So এই ফিগাৰটো ক'ত আছে? 29,568
ইয়াতে পাইছিলো নহয় এইটোৰ লগতে ৰিলেটেড 2515 প্লাছ আৰু এক্সট্ৰা ক'ৰবাত লোন থাকিব so fiscal deficit is the total borrowing that a government takes okay তাৰপিছত primary deficit টো এইটো মানে primary deficit আৰু fiscal deficit ৰ difference টো কি what is primary deficit primary deficit মানে কি আছিলে যেতিয়া আমি interest payment of past loans এইখিনি নধৰো কাৰণ সেইটো পুৰণা ইম্পেক্ট ন পুৰণা লোনৰ ইম্পেক্টটো আমি মাইনাছ কৰি দিওঁ তেতিয়া অলপ কম দেখায় যে আমি 2010তে লোৱা লোন এটাৰো ইন্টাৰেষ্ট এবছৰ দিব পাৰো সেইটো বৰোইং সেইটো কাৰণে যদি আমি বৰো কৰিছো বা এইটো যদি আমাৰ ডেফিচিট আছে সেইটো আমি কেনসেল কৰো প্ৰাইমেৰী ডেফিচিট মনত আছে নাই ৰিভাইজ কৰিছে ন ইকনমিৰ বেসিক খিনি প্ৰাইমেৰী ডেফিচিট ফিস্কেল ডেফিচিট revenue deficit so interest payment or aspect to city of radio fiscal deficit will attain okay the long term trends in fiscal indicators are presented in table 4.14 long term trends revenue receipts bahi ase states tax revenue bahi ase 15 16 17 19 24 30 so last ki bosorot ami dekha pao 19 or 30 paise dekhiche na 21 so there has been an increase state tax revenue non-tax revenue again there has been an increase 3500 rupees etia 21 22 3500 asil etia 7000 so total tax revenue also there is an increase share in total taxes gradual growth hoise 28 29 31 capital receipts total receipt iman revenue expenditure has increased non-debt capital expenditure যেবিলাকত আমি মানে ধাৰ ল'ব লগা বা debt creating নহয় এবিলাকো বাঢ়িছে fiscal deficit 4000 opera direct 14000 1 lakh 11000 18000 it 1 lakh 11108 sorry 18000 30000 20,000 that's all coming fiscal deficit we have reduced it in the last fiscal year revenue deficit primary deficit so CSDP 49.56 at current prices constant prices of 3 trillion in commissionerate of taxes highest collection of tax revenue for the state commissioner contributes nearly 80% of state's tax revenue if you are inspector of tax you will contribute 80% inspector of superintendent they are able to collect 19,000 crore against preceding years 16,000 crores of demand revenue collection under GST 12,000 crore under GST as compared to 10,000 crore so you have to buy tax collection financial year GST eto dekhise eto important hoy non eto obviously sales tax ebilak to GST te ahi gol so GST collection will be more non GST is less but non GST also includes your excise your tax on petrol sales of petrol the fuels kita outside GST ebilak ase so collection of GST and non GST again GST is high compared to non GST so পৰীক্ষাত এটো আহিব পাৰে যে statement wise যে আমাৰ অসমত GST collection is less than non GST এটো statement correct হ'ব নে ভুল হ'ব ভুল হ'ব good comes agriculture okay so lunch okay dinner break কৰি লওঁ ন and we will continue আজি মানে যিমান পাৰো শেষ কৰিব চেষ্টা কৰিম ঠিক হ'ব ন
Okay, so welcome back. স্কুলবিলাকত যে মিড ডে মিলছ হয় যে মিড ডে মিলৰ পিছত এটেণ্ডেঞ্চ জেনেৰেলি কমি যায় মানে নাই খালিয়ে হৈ যায় স্কুলবিলাক জানে নাই আমাৰ অসমততো সেইটো দেখা পাওঁ আমি বহুতে মানে দুপৰীয়া ভাত সাজ খাবলৈ স্কুললৈ আহে তাকে আমাৰ এতিয়া স্যাৰ থেংকফুলি খোৱাটো কিন্তু ইমপ্ৰুভ হৈছে স্যাৰ আগতকে বহুত ভাল হৈছে কি খোৱাটো MDMৰ স্কুলৰ কথা কৈছে যিহেতু তাকে কিন্তু সেইটো পাৰপাছ জানো স্কুল এখনৰ মানে ন' ডাউট সেইটো এটা নিউট্ৰিচন আমাৰ যিটো মানে মানুহৰ যিটো চেলেঞ্জ বা যিটো পৰ্যায়ত আছে সেইটো লাগে কিন্তু স্কুল আহিবলৈ ভাত খোৱা আকৌ ভাত খাই নাহে আকৌ স্কুল মানে মেইন পাৰপাছটোতো ছাৰ্ভ হৈছে জানো ইমান তেলটোল মাৰি পেলাই পঢ়ালে হ'ব জানো ইমান তেলটোল মাৰি পঢ়ালে নহ'ব নহয় আকৌ অকমান আগৰ নিচিনা হেডমাষ্টাৰ লাগে আচলতে অলপমান গুণ্ডা টাইপ মানুহ লাগে স্কুলবিলাকত ভয় কৰিব লাগিব ল'ৰা ছোৱালী অলপ ডিচিপ্লিনটো লাগে আজিকালি অলপ টান স্যাৰ গুণ্ডা হ'বলৈ টান স্যাৰ টান সেইটোৱে হ'ব নালাগে একচুৱেলি কি হয় সেইটো ফালে যোৱাটো বেছি ভাল বেছি ঢিলাই দিয়াতকে কাৰণ গাঁততে পৰিব ন ল'ৰা ছোৱালী ফ্ৰীডম দিলে অলপমান মানে মোৰ ইনক্লাইন টুৱাৰ্ডছ ডিচিপ্লিন দেন ফ্ৰীডম স্যাৰ কি আমাৰ ফ্ৰীডম ঘৰৰ কাষত গাঁও এখন আছে তাতে তাৰমানে LP স্কুল এখন আছিলে মানে হেৰি যেতিয়া মানে হেৰি দিয়ে মিড ডে মিল হয় যেতিয়া খানা আনে ষ্টুডেন্ট নাহে মাক দেউতাকে আহি টিফিনত লৈ যায় ঘৰলৈ লৈ যায় মানে কি হৈ আছে একো মানে এখন জোক আৰু একদম টোটেল আমাৰ ইয়াত মানে ষ্টেণ্ড আপ কমেডি কৰিবলৈ কণ্টেণ্ট একো নতুনকে নালাগে জাষ্ট সমাজখনত চালেই হ'ল মানে কণ্ট্ৰেডিকশ্যনছ বিলাক মানে এইবাৰ আমাৰ মাহঁতৰ স্কুলৰ গুণোৎসৱত গুণোৎসৱৰ দিনাখন মানে ৰাতিপুৱা ল'ৰা এজনৰ ঘৰত গৈ তাক জগাই কাপোৰ কানি পিন্ধাই স্কুললৈ আনিছে কি হ'ব মোৰ মতে 60-40 থাকিব লাগে 60% ডিচিপ্লিন 40% অকমান লিবাৰেল ত' 65 লৈকে 70 লৈকে যাব পাৰি স্কুলবিলাকত এটলিষ্ট নহ'লে ক'ৰ পৰা শিকিব সিহঁতে ডিচিপ্লিন ইমান ডিষ্ট্ৰেকশ্যনছ আছে সিহঁতি নিজৰ লাইনত কেনেকে থাকিব নিজৰ ফালে নিজৰটো কৰিব দিলে কি কৰিব সিহঁতি যিবিলাক সমাজৰ অপসংস্কৃতি সেইবিলাকৰে বলি হ'ব ন Agriculture and allied activities plays a very important role, obviously. At present, Assam's agriculture contributes kiman 23%. 22 paisilo, 23 paisilo, roughly 22 point kiba paisilo, yeah, 70% of rural population depends on agriculture. Total number of farmer families is 27 lakh. As per the agriculture census 2015-16 and organize a two important number. The size of operational holdings that is just merely 1.1 hectares. 1.1 hectares. 1 hectare মানে 100 মিটাৰ by 100 মিটাৰ নহয় জানো 100 by 100 মিটাৰ নেকি ন 5 বিঘা 5 বিঘা 1 হেক্টৰ হয় ন বেয়া নহয় কিন্তু স্যাৰ চাব গ'লে 5 বিঘা হয় 5 বিঘা ইজ গুড স্যাৰ
হয় স্যাৰ, আমিতো স্কেল অফ ফাইনেন্সৰ মতে আমি কেএচি লোন দিওঁ যে, জানো স্যাৰ। কাৰণ স্কেল অফ ফাইনেন্স ইজ ডিভাইচড অন মানে 1 হেক্টৰত কিমান আপোনাৰ কষ্ট ইনকাৰ হয়। 1 হেক্টৰ মানে 5 বিঘা ন? হয় স্যাৰ। ভালে মাটি দেখোন। তাকে স্যাৰ, মই সেইটোৱে কৈছোঁ। ভাল মাটি, কিন্তু স্যাৰ আমাৰ সেই আউটপুটটো বিৰাট কম হৈ যায়। আউটপুট এক্সেক্টলি ইল্ডটো যিটো ইল্ডটো বহুত কম হয়। ইল্ডটো কম হয়। মাল্টিপল ক্ৰপিং নকৰোঁ আমি। প্লাছ আমি স্যাৰ এই মানে কি বুলি কয় আপোনাৰ মানে মোৰ মাটিত মানে ময়ে খেতি কৰিম টাইপ মানে কৰে মানে একচুৱেলি মানে চবে যদি মিলি পেলাই যদি কোঅপাৰেটিভ ফাৰ্মিং যদি কৰিব বিচাৰে, সেইটো আপোনাৰ লাইক আপোনাৰ ট্ৰেক্টৰ এখন দি যদি মাৰি দিয়ে, আপোনাৰ ট্ৰেক্টৰ এখন একচুৱেলি এদিনত আপোনাৰ 1 হেক্টৰ নালাগে। ধৰি লওক একেলগে যদি 10জন ফাৰ্মাৰ যদি ইংগেজ কৰে, মানে কষ্ট কমো হ'ব আৰু ভাল হ'ব স্যাৰ। কোঅপাৰেটিভ ফাৰ্মিং একচুৱেলি আমি প্ৰমোট কৰোঁ মানে, মইতো সেইবিলাকে কৈ থাকোঁ। এই JLG CLG এইবিলাক SAG ফৰ্মেশ্যন কৰি পেলাই। FPO ইজ গুড, ফাৰ্মাৰ্ছ ক্লাব আছে। সেইটোৱে Farmer Producer Organization। সেইটো আৰু যিটো আপুনি মানে মেচিনেৰী ক্ষেত্ৰত কৈছিলে, তাতে এটা টাৰ্ম পাওঁ আমি CHC। CHC কি হয়? Custom Hiring Centers. Custom hiring centers are supposed to be the common মানে যিখিনি মেচিন টুলছ যিখিনি লাগে এগ্ৰিকালচাৰ ক্ষেত্ৰত, সেইটো এটা common center where like it can serve the needs of many farmers. So এইবিলাক ideas, innovative and good ideas. In fact, মানে যদি মোদী গভৰ্ণমেণ্ট, which is most likely, but you never know, next আকৌ যদি আহে, then মানে agriculture reforms are something that they should take up with all মানে seriousness this time, by taking everybody into confidence, because আমি দেখা পালো যে the time has come to reform agriculture, because so many people are dependent on it, and yet it is running in a মানে very primitive style. তাকে স্যাৰ, গভমেণ্টৰ ডাঙৰ ৰোল আছে। ধৰি লওক ইয়াৰ কৃষকে যে খেতি কৰে, চাউলৰ খেতি যেনিবা কৰিলে, এই পাঞ্জাৱৰ পৰা স্যাৰ বহুত কম দামতে স্যাৰ চাউলবিলাক আনি পেলাই মাৰ্কেটটো মানে ফ্লাড কৰি থৈ দিয়ে। এইবোৰ actually নহয়, বহুত কথাটো কি হয়, এটা মানে there is a saying যে जिस देश का राजा व्यापारी उस देश का प्रजा भिखारी. Government should not be part of the trading profile. মানে গভৰ্ণমেণ্টে কিয় প্ৰকিউৰ কৰিব লাগে? গভৰ্ণমেণ্ট ষ্ট্ৰিক্ট ৰেগুলেটৰ হওক, গভৰ্ণমেণ্টে এম্পায়াৰ হওক, গভৰ্ণমেণ্টটো এটা পাৰ্টি হৈ গ'ল ন গোটেই এগ্ৰিকালচাৰেল ট্ৰেডত, বিকজ FCI ডাজ দ্য প্ৰকিউৰমেণ্ট। চ' গোটেই বস্তুটো ডিষ্টৰ্টেড হৈ যায়তো মাৰ্কেটটো। চ' গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰকিউৰমেণ্টৰ পৰা ওলাই দিয়ে টোটেলি, কিন্তু পুৰা ষ্ট্ৰিক্ট ছুপাৰভিজন ৰাখে নিজৰ ৰেগুলেটৰী ৰোলটো। এতিয়া আমি কম্পেয়াৰ আমাৰ ডেইৰী এইটো কম্পেয়াৰ কৰক, বা মিট ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো কম্পেয়াৰ কৰক, সেইটোতকে আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰেল প্ৰডিউচ চিৰিয়েলছতকৈ সেইটোতো বহুত ডাঙৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি আজিকালি, আৰু তাততো গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰকিউৰ নকৰে ন, বাট ষ্টিল ইট ইজ ডুইং কোৱাইট ৱেল। চ' আমি পৰীক্ষাত যদি আহে ন MSP কথা বা চিৰিয়েলছৰ কথা, দেন ইউ কম্পেয়াৰ উইথ দ্য ডেইৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি এণ্ড দ্য মিট ইণ্ডাষ্ট্ৰি, মিট এণ্ড ফিচাৰী ইণ্ডাষ্ট্ৰি। চ' তাত এইটো আৰ্গিউ কৰিব যে দেয়াৰ গভৰ্ণমেণ্ট ইজ নট প্ৰকিউৰিং। So here it is suggested by many experts that government should move out of the procurement business and be the strict regulator that it should be. MSP থাকিব লাগে at the minimum level, যে okay যদি মানে প্ৰডাকশ্যন বহুত বেছি কমি গ'ল, মানে ডিমাণ্ড একদম নাইকিয়া হৈ গ'ল, তেতিয়াও যাতে ফাৰ্মাৰ প্ৰডাকশ্যনটো গভৰ্ণমেণ্টে মানে কিনিব পাৰে, যে ফাৰ্মাৰ ছাপৰ্ট এটা হৈ থাকে। একচুৱেলি আমাৰ আইডিয়েল ৰিফৰ্ম এইটো হ'ব যে PM কিষাণটোকে যদি আমি এক্সপাণ্ড কৰি দিওঁ, যে চব চাবচিডি যিমান ৰুৰেল এৰিয়াত দি আছো চব ক্লাব কৰি, এইবিলাক লোন চোন চব বন্ধ কৰি আমি এটা কেছ ছাপৰ্ট এটা দিলো, যে এতিয়া আমি 6,000 টকা দি আছো, সেইটো বোলে হেৰি কৰি পেলাই 15,000 টকা পাৰ ইয়েৰ বা 20,000 টকা পাৰ ইয়েৰ দিলো, তাতে বাকী চব বন্ধ কৰি দিলো। আমাৰ টাৰ্গেটিং ভাল হ'ব, প্ৰপাৰ চেনেলাইজেশ্যন হ'ব, আমাৰ হেৰি লিকেজ নহ'ব। আৰু এই বস্তুটো কৰিলে কি লাভ হ'ব আপোনালোকৰ, মানে যিটো
মানে MSPৰ যিটো ৰোল সেইটো ৰোলটো এতিয়া প্ৰবলেমটো কি হয় MSPত মানে কৃষকৰ কাৰণে কি যে যিমানে প্ৰডিউস কৰক গভৰ্নমেন্ট ইজ বাউন্ড টু টেক হা মানে এচিউৰ্ড প্ৰকিউৰমেন্ট এটা দিয়েটো MSP আন্ডাৰত যে তাতে মানে এইটো দেৰ ইজ এ টাৰ্ম কি কয় এইটো সান্তা কুমাৰ কমিটিয়ে কৈছিল এইটো আঁতৰিব লাগে বুলি FCR ক্ষেত্ৰত এটা টাৰ্ম আছে মানে কৃষকে যিমান আনে সিমান ল'ব লাগিব So hey, that creates the distortion. Basically, the players, their role are distorted actually in this trade. Agricultural trade is something that should be conducted in a fair manner. That is not happening. And one of the important reason is government is one of the partners in the or one of the players there. Ideally, government should be the regulator. So that is how you can bring in the reforms. বুজি পাইছে কি কৈছো মই সকলোৱে আৰু এবলটো মানে এটো বিৰাট ইম্পৰ্টেন্ট হয় এবিলাকত নিজৰ পার্সপেক্টিভটো ক্লিয়াৰ থাকা মানে আমি কাৰো মানে কিবা এটা আৰ্গুমেন্ট কৰাৰ আগতে বস্তুটো ৰাইট লেফট গোটেইখিনি বস্তু জানি পেলাই আমাৰ নিজৰ ষ্টেণ্ড এটা ল'ব লাগিব ন এবিলাক ক্ষেত্ৰত so I think the safe stand is that okay agriculture census reveals that total land under cultivation in 1 hectare that is 37% 38% only of the total geographical area of the land is under cultivation around 38% state or 38% is under খেতি তাৰমানে এটো দেখাই যে 1.10 হেক্টৰ is still মানে আমি western UP পাঞ্জাবৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিলে that is quite low I guess এটো বহুত হিউজ স্কেলত কৰে ন So hetu karone amar yat jetu problem ami ki dekhu small and fragmented land holdings. So amar yat agriculture becomes more of a subsistence farming than a mane commercial farming to nohoy subsistence farming hoy. Ei Jabarne court etia ekbar eta question ahisile Indian Assamese farmers are organic by choice. Okay by enoka kiba ta enoka ta hoisile ki organic je hoy etu not because of mane choice সেই বস্তুটো এটোৱে বেসিক্যালি যে আমাৰ যেটো ফ্ৰেগমেন্টেড ল্যান্ড হোল্ডিংস আছে সো আমি কমাৰ্শিয়াল লাৰ্জ স্কেল হাই ইল্ড ভ্যাৰাইটি পেস্টিসাইডস এবিলাক ইউজ আমি কেনেকে কৰিম আমাৰ কাৰণে এটো ফিজিবল নহয় সো আমি অকমান কি অকল নিজৰ খাবৰ কাৰণে প্ৰডিউস কৰো বা অকমান সাৰপ্লাসৰ কাৰণে সো তাতে আমি we just use the organic stuff so it is an accident that we are organic বা সৰু ফাৰ্মাৰ্স বিলাক because they don't have the scope of putting chemicals the share of contribution of agricultural crop sector wise agricultural credit recognizing the contributions state government has issued ID card to farmers to develop a database in view of the necessity to ensure credit flow for investment and development of the agricultural sector. Government has introduced zero interest crop loans by giving 100% subvention interest to subvention to the limit of 1 lakh. It KCC here, no? It is anticipated that this endeavor will encourage farmer to avail agricultural loan towards building their way. Itu ki KCC condition hai na? Gote to subvention kore ni government KCC loan bilak. So interest subvention kore gote to ma gom na pao, so it's very hard to say. Was it no kore sir? 100% no kore no? 100% no kore. Zero interest crop loans kotha koise. So government koise tetia kore bole mani bole gor. On paper kore kintu practically no kore sir. Has issued iman lakh 45 lakh se thoro KCC and sanctioned 20,000 crore as credit. The figure issued and sanctioned past 4 years. Credit limit sanctioned 25,000 by his komise all of KCC. So support schemes in addition to provision of credit to fulfill the Prime Minister for Har Khet Mein Pani
যেটো ইৰিগেশ্যন ডিস্ট্ৰিক্ট ইৰিগেশ্যন প্ল্যান এনুৱেল এক্সন প্ল্যান shallow tube wells তাৰপিছত এইবিলাক ঠিক আছে submission of agricultural mechanization এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় CSS এটো centrally sponsored scheme হয় এটো submission on agricultural mechanization so eto Ministry of Agriculture and Farmers Welfare in 2014-15 to promote the use of agricultural machineries and increase the average farm power availability to the small and marginal. Target is small and marginal. So yate ki thakibo financial assistance 95% for procurement of agricultural machineries to establish village level farm machinery bank. Eto farm machinery bank is like your custom hiring center. By selected farmers, they will form in groups in order to have custom hiring service or machinery to local farmers. So moi যেটো কথা কৈছিলো, that is part of the government scheme called SMAM, Submission on Agricultural Mechanization. তাৰপিছত individual farmers আকৌ 50% assistance দিয়ে to procure single machinery under this subsidy scheme. 736 numbers of এটো এইবিলাকে লৈছে. State government is also planning to build to কি equipment লয় এইবিলাক আৰু power trade tiller, rotavator, paddy thresher মাজতে ভেটেৰিনাৰী এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ স্কেম এটা হৈছিলে এইবিলাকৰ মানে এই স্কিমটোতে এটা গণ্ডগোল হৈছিলে মানে ফলছ মানে এই পাৱাৰ টিলাৰ কিনা দেখুৱাই ঠিক মানে এনেকুৱা বনাই বেনিফিচিয়াৰী দেখাই এগ্ৰিকালচাৰ মানে কেইটামানে মানে মানুহ মানে কি ক'ব আৰু পইচাটো খাই দিছিলে গাঁৱৰ লেভেলত ছাৰ এইবিলাক চলিয়ে থাকে ছাৰ কেনেকে কৰে বাৰু এইবিলাক কাম মানে কিয় কৰে কিমান পইচা লাগে বাৰু ইহঁতক দৰমহাটো ভালেই পায় আৰু কি কৰিব পইচাখিনি দি চাবচোন ছাৰ KCC যিবিলাকে আপোনাৰ এপ্লাই কৰে আপোনাৰ এই ধৰি লওক কৃষকবিলাকৰ একচুৱেলি সময় নাই তাৰমানে যাবলৈ যিবিলাক মানে বেকাৰ মানুহ ধৰি লওক ককায়েকে লোন ল'ব ভায়েকে লোন ল'ব তাৰ বাপেকৰ নামতো লোন ওলাই দিব আগতো চিভিলৰ কনচেপ্ট নাছিলে আগত আপোনাৰ ওচৰৰ নিয়াৰ বাই বেংকছ বিলাকৰ ক্লিয়াৰেন্স চাৰ্টিফিকেট আগতে ইমান বেংকৰ চিল ডিল বনাই পেলাই ফেক চিগনেচাৰে মাৰি দিয়ে মানে এনেকুৱা কাৰবাৰ আছিলে চাৰ্কল অফিচাৰৰ ফেক চিগনেচাৰ BDO ফেক চিগনেচাৰ দেখিবই তাৰমানে পুৰণা পুৰণা ডকুমেণ্টছত এইবিলাক ইট ৱাজ ভেৰি কমন আজিকালি চিভিলৰ কনচেপ্ট ওলাইছে আৰু ছাৰ এইবিলাক KCC লোনতো চিভিল স্কোৰ চাই নেকি চিভিল স্কোৰ চাব হয় চিভিল মানে আপোনাৰ CRIF হাই মাৰ্কটো চাই ক্ৰিফটো চাইছো আজিকালি ফৰ এভৰি লোন এক্সেপ্ট আপোনাৰ ডিপজিটৰ এগেইনষ্টত লোনৰ বাহিৰে আমি চব চাওঁ তাৰমানে মানে মাল্টিপল লোন লৈ ফুৰে যে ইভেন SHG মেম্বাৰৰ আজিকালি চিভিল বা হাই মাৰ্ক স্কোৰ চোৱা যায় The KCC loan is provided for a question actually UPSC working capital for maintenance of farm asset হয় না working capital for maintenance of farm assets like say মানে এটো হবই ন্যাচাৰালি ফাৰ্ম এসেটস যিবিলাক আছে এখিনি মেইনটেনেন্সৰ কাৰণে এটো মানে হেবিলাকে লাগিব ন নেক্সট ক্ৰপ সাইকেলত আচ্ছা এই মেচিনাৰী কিনিবলৈ নিদিয়ে ন KCC লোন মানে ট্ৰেক্টৰ সেক্টৰ পাৱাৰ টিলাৰটো আহে ট্ৰেক্টৰ একচুৱেলি বাহিৰত যায় তাৰমানে এমাউণ্টটো বেছি হৈ যায় যে পাৰিব কিন্তু মাটি মৰ্টগেজ দিব লাগিব তেতিয়া মৰ্টগেজৰ কনচেপ্টটো আহি যাব কাৰণ অবভিয়াছলি ট্ৰেক্টৰৰ দাম আপোনাৰ 1.6 লাখৰ বেছি 1.6 লাখ পোৱাৰ লগে লগে ছাৰ মাটি মৰ্টগেজ লাগে আৰু মৰ্টগেজটো ছাৰ অকল এগ্ৰিকালচাৰ লেণ্ডৰো কোনো হেৰি নাই আপুনি চেল কৰিব নোৱাৰে চ' বাৰী মাটি লাগিল আচ্ছা এনে কনজাম্পশন হিচাপে দিব পাৰে নেকি দিয়া হৈছে দিয়া হয় কনজাম্পশন ৰিকুৱাৰমেন্টটো দিয়া হৈছে আৰু পোষ্ট হাৰভেষ্ট যিবিলাক লাগে সেইবিলাকতো দিব পাৰি
মিছলিনিয়াছ এক্সপেণ্ডিচাৰ 20%, 10% এনেকুৱা দিয়া হৈছে স্কিমৰ মতে। কোল্ড ষ্টৰেজ এই ঘৰত ন ক'ত কোল্ড ষ্টৰেজ বনাব সেইটো কিন্তু দুখীয়া কোল্ড মানুহৰ ষ্টৰেজ বনাইছে ডাঙৰ ডাঙৰ আপোনাৰ ইভেন আপোনাৰ ৱেষ্ট বেংগলত আপোনাৰ হেৰি ডাঙৰ ডাঙৰ কোল্ড ষ্টৰেজ আছে কিন্তু অসমত ইমান নাই। অসমত কেৱল কেচিচি লোনৰ লগতো লিংক নহয়, সেইটোতো বেলেগকে হ'ব। কেচিচি লোন নহয়, সেইটো আপোনাৰ কোল্ড ষ্টৰেজৰ লোন বেলেগ হয় স্যাৰ। বেলেগ হয়। এইবিলাক আপোনাৰ নাবাৰ্ডৰ চেংচন থাকে, এইবিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ এইবিলাক কোল্ড ষ্টৰেজৰ। সেইটোতো বহুত দৰকাৰী। ইয়াত হৰ্টিকালচাৰ চেক্টৰটো ডেভেলপ কৰিবলৈ কোল্ড ষ্টৰেজ নাই কাৰণে নহয় ন। হয় স্যাৰ, বস্তু মানে চব্জি পাচলি চব পচি যায় স্যাৰ। পচি যায়তো আমাৰ ফল মূল বিলাকে চাওক না, আজি মই বজাৰত গৈছো বগৰী কেইটামান মানে এই বঙালী বগৰীটো দেখিলে গম পাই যে বস্তুটো অকমান ৰটেন হৈছে। সিও ইনচিষ্ট কৰি আছে লওক ভাল। আচ্ছা, পল্লৱী এটা কোৱেশ্চন দিছে, কিষাণ ক্ৰেডিট কাৰ্ড যোজনা addresses the problem of financial shortcoming of farmers. Which of the following is not a feature? Farmers receive an ATM card cum credit card. ATM card পায় নেকি? নাপায়? হয় স্যাৰ। পায় নেকি? হয় স্যাৰ, আমি ইস্যু কৰো। Okay, Basically, credit card হ'ব না, ডেবিট কিষাণ নহয়। থাকে, হয় থাকিব। The credit card comes with a 24-month repayment period. The credit card facility is valid for 3 years. It also offers an accident insurance against a premium of 15. Accident insurance আছে নেকি? Accident insurance নাই চাগে ন? এইটো আপোনাৰ ডিপেণ্ড কৰে কোনটো বেংকৰ পৰা প্ৰকিউৰ কৰিছে। আমাৰ বেংকৰটো নাই, কিন্তু অন্য বেংকৰ থাকিব পাৰে। তেতিয়া কি আৰু এটাও শুদ্ধ নহয় নেকি? নে কি কোনটো দিব এতিয়া আনসাৰ? দেখিছে না গ্ৰুপত দিছে কোৱেশ্চনটো। প্ৰথম তিনিটাটো ৰিলেটেডে হয়, চ' ডিটোৱে ঠিকে লাগিছে। ক্ৰেডিট কাৰ্ড কামছ উইথ এ 24-month ৰিপেমেণ্ট পিৰিয়ড। আই থিংক 24 মান্থে থাকিব চাগে ন এইটো? 2 বছৰ নে কিমান? নহয় স্যাৰ, ক্ৰপ চিজনটো আপোনাৰ লাইক এই সুগাৰ কেনৰ হাইয়েষ্ট হয় আপোনাৰ 18 মাহৰ থাকে। আপোনাৰ বাকীটো আপোনাৰ 5 ইয়াৰ্ছৰ স্কিম থাকে আজিকালি। আগৰ কনচেপ্ট আছিলে ষ্টেণ্ডিং ক্ৰপৰ, বছৰে বছৰে ৰিনিউ কৰিব লাগে। কিন্তু আজিকালি চেংচন লিমিট থাকে আপোনাৰ 5 ইয়াৰ্ছৰ। তেতিয়াহ'লে বিটোৱে হ'ব চাগে। বি হ'ব চাগে ন এনসাৰ? Not a feature. বিটো স্যাৰ মোষ্ট লাইকলি স্যাৰ। কোন লাগিছে? KCC এক্সিডেন্ট ইন্স্যুরেন্স আছে নেকি চাওঁ। আচ্ছা, লোন এটা দিলেতো আমি অবভিয়াছলি ইন্স্যুৰেন্স কৰোৱে স্যাৰ। প্ৰধানমন্ত্ৰী ইন্স্যুৰেন্সটো কৰো। বি মোষ্ট লাইকলি স্যাৰ। KCC holders are covered against financial losses of up to 50,000 against death, permanent total disability and loss of limbs or eyes. They only have to pay a premium of rupees 15. Fourth is correct. So B is the wrong answer. 3 বছৰৰ কাৰণে ভ্যালিড থাকে চাগে ন এটো? স্যাৰ 5 ইয়াৰ্ছ কাৰণে থাকে স্যাৰ। 5 ইয়াৰ্ছৰ স্কিম থাকে এটো। 5 years এতিয়া। হয় স্যাৰ। আচ্ছা, D to A and D answer নহয়, B আৰু C ৰ ভিতৰত হ'ব। এতিয়া C to হয় বি নে নহয়? মোষ্ট লাইকলি স্যাৰ। Credit card facility valid for ACC credit card 3 years. চি হ'ব নেকি? 3 বছৰ নহয়, 5 বছৰলৈকে বুলি দি আছে। RBI হেৰি composite KCC limit is to be fixed for a period of 5 years on this basis. So B is correct নেকি? Credit card comes with a 24 monthly repayment period. কিন্তু স্যাৰ এটা কথা যে স্যাৰ KCC লোনটো হলো আপোনাৰ আফটাৰ কাল্টিভেটিং এ ক্ৰপ a person will repay.
ক্ৰপটো আপোনাৰ বছৰত আপোনাৰ ধৰি লওক নৰ্মেল আপোনাৰ দুবাৰহে কৰা হয় বা তিনিবাৰহে কৰা হয়। আপোনাৰ কেনেকে হ'ব? এইটো ফিক্সটো নহ'ব ন এইটো? ফিক্স নহয় ছাৰ এইটো ক্ৰপিং কাৰণে দিয়া হৈছে। ক্ৰপিংটো আপোনাৰ মান্থলি কেনেকে দিব ছাৰ? So B will be correct. মানে wrong আৰু। হয় ছাৰ। B বি এ most likely চিও চব ভুলে যেন লাগিছে, বাট তাৰ ভিতৰত চব বি অলপ ৱেইটেজটো বেছি হ'ব। বেছি ভুল। So B আমি দিম। জনতা কি পোল। এক্সপাৰ্ট অপিনিয়ন also আমি ফোনে মানে এক্সপাৰ্ট অপিনিয়নো লৈছো এইটোত। দিয়ে Okay. থাকো ছাৰ, ৰিকভাৰী গৈ থাকো ছাৰ সেইবিলাক লৈ। State government planning to build Majuli Island. এইটো মাজুলী ক'ব পালে যাব এগ্ৰিকালচাৰ ভাগত। 61, 62. Okay. মাজুলী কি কৰিব বিচাৰিছে চাওঁ মাজুলীত। মাজুলী স্যার, অর্গানিক মাজুলী। অর্গানিক মাজুলী বা ট্ৰেডমাৰ্ক ইন দ্য নেম অফ মাজুলী। এইবিলাক জানে ন, ভাল কথা। Productivity of most crops is very low compared to average productivity of. Okay. Low productivity কিয় হয়? Erratic rainfall, floods, soil erosion, sand deposition through Assam is endowed with very rich. Okay. মেগা ডেম বিলাকৰ পৰা পানী অভাৰফ্ল' হৈ পেলাই লখিমপুৰত যিটো অৱস্থা হয় বানপানীত, তাৰপিছত খেতি পথাৰ বিলাকত ইমানটো লেয়াৰ, তাতকৈও বেছি লেয়াৰ বালি হৈ থাকে। তো এইবিলাক ইম্পেক্টটো হয়। চিল্ট হেৰিবিলাকত চিল্ট থাকে ন বহুত, ডেম বিলাকত চিল্ট কালেকশ্যন বহুত মানে হয় মেগা ডেম বিলাকত। এইটো ডাঙৰ এটা থ্ৰেট হয় সোৱণশিৰি। লখিমপুৰত এগ্ৰিকালচাৰ অৱস্থা নাইকিয়া কৰি দিব পাৰে। Despite all the constraints, the state agricultural department has been successful to give an impetus to increase. Okay. From the state district plans agroclimatic conditions growth potentials. Okay. Give emphasis on quality seeds, high yielding crop, adoption of multi-cropping, access to irrigation, use of improved farm mechanization, use of biofertilizer, adoption of organic farming practices. এইবিলাক এটা মেইনছৰ পইণ্টছ হয়। এগ্ৰিকালচাৰ কেনেকে ভাল কৰিব পাৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় মেইনছৰ কাৰণে। হিল ডিষ্ট্ৰিক্টছ বিলাকতো অবভিয়াছলি কনষ্ট্ৰেইণ্ট হ'ব, লাইক ইস্কাৰ্প এইবিলাকত ইনএগ্ৰিগেট ট্ৰান্সপৰ্ট এণ্ড কমিউনিকেশ্যন ফেচিলিটি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এইবিলাক নাথাকিব, আৰু ঝুম কাল্টিভেশ্যন আৰু মাৰ্কেটছ অবভিয়াছলি এইবিলাক। অ'কে, ৰুৰেল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট ফাণ্ড, shallow tube well and diesel, electrical and solar PV pump set. NABARD has accorded sanction for installation of shallow tube well projects, namely Iman. Okay. তাৰ উপৰিও আমি project envisages the enhanced irrigation potential in the state by providing diesel, solar and electric operated shallow tube wells. আমাৰ ইয়াততো সেই মানে আন্ধ্ৰ প্ৰদেশ বা পাঞ্জাব চাঞ্জাবৰ নিচিনা ডাঙৰ কেনেল নাই, আমি টিউবৱেল ইৰিগেশ্যনে কৰিব লাগিব। চ' চেলো টিউবৱেল এইটো নাবাৰ্ডে বহুত ফাইনেন্স কৰিছে। Higher productivity farm crops with subsidy of 75% in diesel pump set and electric motor, subsidy in solar PV. Okay, already installed and commissioned 59,000 numbers of shallow tube wells and pump set against revised target of physical achievement. Okay, এইবিলাক irrigation. তাৰপিছত weather and rainfall important. Climate of Assam is subtropical with warm humid summers and cool dry winters. Important. Warm humid summers and cool dry winters. The state is situated in high rainfall zone with average annual rainfall average is 2297 millimeter rainfall. The state normally receives 2% of the total rainfall in the winter season. Obviously, আমি এতিয়া গম পাইছে কোনটো এনসার পল্লৱীয়ে কেনেকৈ গম পাব এতিয়া, তাই দিছে কোৱেশ্চনটো, আমি এনসাৰ ডিচাইড কৰিছো ন, আমি কৈছো বি দি আহিব একদম।
Sir, আৰু এটা দিছে দমত ঘৰটো। দিছে নেকি? এইবিলাক কি কুৱেশ্যন মেইনটেনেন্স লাগিছে, মেইনটেনেন্সে নহ'ব ডিউৰিং মেইনটেনেন্স। আৰু কি কুৱেশ্যন দিছে এইবিলাক? KCC ওপৰতে দিছে। KCC seeks to mitigate financial shortcomings experienced by farmers during 3 stages of cropping activity. Point out which one is not included. During cultivation, during harvesting, during maintenance, during cultivation and hobo sage. Maintenance. KCC, which one is not included from the options below? 3 stages of cropping activity. Maintenance of to ase boli koisil deho. Mane maintenance of farm assets. মানে কাল্টিভেশ্যন চলি থাকোতে আপুনি খেতি চলি আছে তেতিয়াতো তেতিয়া পাই জানো সেইটো ফেজত আপুনি প্ৰি ক্ৰপিং সিজন বা হাৰভেষ্টৰ পিছত পালে বাট খেতি কৰিবলৈ পায়, খেতি কৰিব কাৰণেতো পায়। কৰি থকাৰ সময়ত মানে যে জুলাই আগষ্ট এনেকুৱা পাই জানো খেতি কৰিলে আপুনি খেতি ষ্টাৰ্ট কৰি কিছুমান লেটকে ক্ৰপিং কৰিব পাৰে, সব পানী এভেইলেবিলিটি নাই। নহয় মই সেইটোৱে যে ইয়াত কৈছে যে ডিউৰিং কাল্টিভেশ্যন মানেতো এইটো প্ৰি মানে প্ৰি স'য়িং সিজনৰ কথা কোৱা নাই চাগে, এইটো কাল্টিভেশ্যন পিৰিয়ডৰ কথাই কৈছে চাগে। তাৰ মাৰ্কেটিঙত পাবতো মাৰ্কেটিঙত সাপোৰ্ট নাই। মেইনটেনেন্সে মোৰ ডাউট লাগিছে স্যাৰ, মেইনটেনেন্সে হ'ব নেকি? কাৰণ ইয়াতে আমি অলৰেডি যিটো এটা কুৱেশ্যন প্ৰথমতে চাইছিলো, মই যিটোৰ পৰা আপোনালোকক এইটো কুৱেশ্যনৰ ফালে হেৰি কৰিছিলো, তাতে UPSC দেখা কুৱেশ্যন আছিলে আন্ডাৰ KCC স্কিম শৰ্ট টাৰ্ম ক্ৰেডিট is given to which of the following, তাতে প্ৰথমটো আছিলে working capital for maintenance of farm asset, সেইটো হয় বুলি দিছে। Maintenance of farm asset, so maybe marketingত নিদিয়ে নেকি? মাৰ্কেটিঙত খৰচ নাই, বাট ইয়েছ মাৰ্কেট ইজ দেয়াৰ, গভৰ্ণমেণ্টেতো প্ৰকিউৰ কৰে। আমাৰ হেৰি মন্ডি বিলাকলৈ লৈ যাবলৈ ন, খেতিয়কেতো তালৈ লৈ যায়, এগ্ৰিকালচাৰ APMC মন্ডিজ। হয় স্যাৰ। সেইটোত মাৰ্কেটিঙৰ কাৰণে আই থিংক নিদিয়ে নেকি চাগে, মাৰ্কেটিঙে হ'ব চাগে, এইকেইটাতো অড ওৱান আউট সেইটোৱে লাগিছে মানে। মাৰ্কেটিং কিন্তু স্যাৰ মিছলিনিয়াছ এক্সপেণ্ডিচাৰ সেইটো কভাৰ হয়, সেইটো মিছলিনিয়াছ আণ্ডাৰতে আহি যাব স্যাৰ মাৰ্কেটিংটো। মানে বুজিছো, কিন্তু খেতিয়ক এজনে আপোনালোকৰ ওচৰলৈ হাৰভেষ্ট কৰি পেলাই মাৰ্কেটিঙৰ সময়ত আহে নেকি? মাৰ্কেটিঙৰ সময়ত নাহে স্যাৰ, মাৰ্কেটিং তেওঁ নিজৰ হেৰি কৰে, চেল কৰি পেলাই তেওঁ ৰিপে কৰিলে মাৰ্কেটিংটোৱে বেছি মাৰ্কেটিং। ফ্লেক্সিবল। To meet the short-term credit requirements for cultivation of crops, post-harvest expenses, produce marketing loan. Marketing loan by consumption requirement of farmer household, working capital for maintenance of farm assets, investment. আচ্ছা, পোস্ট হারভেস্ট আছে, মার্কেটিং আছে, মেইনটেনেন্স আছে, তেতিয়াহ'লেতো এইটোৱে হ'ব, কাল্টিভেশ্যন ডিউৰিং কাল্টিভেশ্যনটোৱে হ'ব। ডিউৰিং কাল্টিভেশ্যনটো চাগে মেবি এইটো মিন কৰিছে নেকি যে টু মিট দ্য শৰ্ট ৰিকুৱাৰমেণ্ট ফৰ কাল্টিভেশ্যন, মানে কুৱেশ্যনটো অকণ মিছলিডিং হয়। ক্লিয়াৰ নহয় তাকে স্যাৰ, কি কৰিব বিচাৰিছে ক্লিয়াৰ নহয়। যদি এইটো বুজাইছে যে খেতিটো আৰম্ভ কৰি দিলো, মই 2 মাহ মান খেতি কৰিলো, তাৰপিছত মোক লোন লগা হৈছে, মেবি তেতিয়া চাগে সেইটো নহয় চাগে। নাজানো, বাদ দিয়ক এইবিলাক। ৰাফলি গম পাইছে কি হ'ব, আইডিয়াটো হৈছে এইখিনি ৰিকুৱাৰমেণ্ট, মেইনটেনেন্স এইবিলাক বস্তু থাকিব। মাৰ্কেটিং, পোষ্ট মাৰ্কেটিং লোনছ থাকিব, পোষ্ট হাৰ্ভেষ্ট এক্সপেন্স থাকিব, ৱৰ্কিং কেপিটেল ফৰ মেইনটেনেন্স অফ ফাৰ্ম এছেট থাকিব, ইনভেষ্টমেণ্ট ক্ৰেডিট ৰিকুৱাৰমেণ্ট ফৰ এগ্ৰিকালচাৰ এণ্ড এলাইড এক্টিভিটি। এইটো কেতিয়া আহিছিলে কুৱেশ্যন? ছাৰ মই যে আপোনাক কম্পাইলেশ্যনখন দিছিলো তাতে পাইছিলো, মানে কোনখন পেপাৰ একজেক্ট ডেটটো আৰু এক্সামটো নাজানো। Okay. Don't worry.
থাকিব এইবিলাক দুই এটা এইটোত মই কম আপোনালোকে ডিউৰিং কাল্টিভেশ্যন দি দিব কাৰণ বাকী কেইটাততো ক্লিয়াৰলি আছেতো হাৰ্ভেষ্টিং মেইনটেনেন্স এইবিলাক আছে মাৰ্কেটিঙো আছে প্ৰডিউচ মাৰ্কেটিং লোন okay coming to our let us focus on it we have to finish it state normally receives rainfall 2% in winter okay state has natural potential developed to ase present crop season wise rainfall pattern for the last 7 years crop season wise average rainfall in Assam 17 actual iman normal iman mane there is less -1 hoise tarpra etu kharif season yato minus there's 18 to -26 -43 so deficit normal listen কিন্তু 22 to বহুত বৰষুণ হৈছিল এভাৰেজত হিচাপতটো ইমান বেছি হোৱা নাছিল চাগে actual 2046 or 2022 was a and there was a lot of rainfall 2022 rabi season to deficient থাকে আছে না কিমান কমিছে নরমালতকে মানে 48.2 এনেকুৱা থাকিব লাগে so this data ki dekhai the state has received actual rainfall of iman during to against normal iman this deviation is okay the rabi season for deviation was iman so ami climate change or impact yate dekha pao deviation from normal is -40.46 এই বস্তু এই ডাটা দুটা কিবা গণ্ডগোল আছে নেকি এই দুটা ডাটা আৰু এইটো ডাটা ইমান ভেৰিয়েন্ট হৈ গ'ল যে কিয় যিকি নহওক আমি এইটো ট্ৰেন্ডটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় যে আমি সাৰপ্লাস দেখা নাই হয়তো ডেফিসিট আছে বা নৰ্মেল আছে so rainfall pattern is getting affected by climate change you can see ইয়াতো এইটো ডাটাই দেখাব এইটোৱে হ'ব area under crops in Assam highest area rice occupies highest area of course and this crop receives priority as per final estimates total paddy area is 23 lakh hectares total area under paddy shows a steady decline there is a steady decline of autumn rice etu time jitu kore mane autumn season jitu kore rabi no etu to boro dhan to koi niki na autumn to kuntu hoy etu to summer to khali etu winter to jitu rabi crop autumn rice to kuntu boro kheti to niki স্যার হেৰি হ'ব নেকি হেৰি কি বুলি কয় বাও ধান নে কি বুলি কয় নেকি এইটো বাও ধান আহু autumn rice I think yeah কম কৰে স্যাৰ hmm কমন নহয় আহু বাও এইবিলাক জানিব লাগে আমি কিয় নাজানো shame on us total rice area decreases on the other hand marginal changes were registered in the area under wheat pulses okay so that is the scenario with respect to rice and wheat area under crops in Assam during the period of A2 autumn rice winter rice summer rice so total rice iman autumn rice komise
উইন্টাৰ ৰাইচ অলমোষ্ট একে আছে, সামাৰ ৰাইচো মোটামুটি একে আছে। উইন্টাৰ ৰাইচটো কি মানে যেটো গৰমকালি কৰে উইন্টাৰত যেটো হাৰভেষ্ট কৰে সেইটো নেকি? মানে আমাৰ শালি খেতিটোকে উইন্টাৰ ৰাইচ কয় নেকি? খালিয়ে হৈছে শালি খেতিটোৱে উইন্টাৰ ৰাইচ হয়। খালি মানে এইটো উইন্টাৰ ৰাইচ বিকজ ইট ইজ হাৰভেষ্টেড ইন উইন্টাৰ। আৰু আহুটো অটম ৰাইচ। এইটো খালি এইটো আহু। আৰু বড়োটো সামাৰ ৰাইচ। মানে সামাৰ সিজনত ইউ আৰ হাৰভেষ্টিং ইট। মই থাকিবনে অটম ৰাইচ ইজ যে আহু খেতি, উইন্টাৰ ৰাইচ ইজ যে শালি খেতি, সেইটোতো আটাইতকৈ বেছি হয়। So that is the idea. Then wheat, obviously you can see কিমান কম area, under 0.5. Pulses অলপমান দালি চালি কৰে। অইল সিড এতিয়াতো গভৰ্ণমেণ্টে ফ'কাছ কৰিছে অইল সিডৰ ওপৰত। I hope you know, অইল সিড প্ৰডাকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত লাইক অইল পাম অইলৰ ক্ষেত্ৰতো we are trying to work. So there is a gradual decline, although there was slight uptick, but there was a gradual decline in the area under total food grains. Okay. Total food grain production at a rising trend দেখা পাইছো। তাৰপিছত yield to important হয়। Yield rate of rice shows oscillations, up down হৈছে। The yield rate is 1582 kilogram per hectare. Winter rice is এটো, autumn rice এটো, winter rice এটো। ইয়াত আমাৰ in the year 22-23 it is 158 1539 2635 26. So autumn rice, winter rice, and so there is decreases. So yield rate to আমি ইয়াতে বেছি ভালকে কম। So yield has been low when it has oscillated up and down. Some যেটো আমাৰ main winter rice ক্ষেত্ৰত চাওক to up down হৈ আছে। Almost constant আছে, মাজে মাজে up down হয়। Kilogram per hectare, it is quite low. Yield is quite low, less than 4000. দেখিছে? So ইয়াৰ পৰা আমি কি গম পাব পাৰো, আমাৰ যেটো winter rice শালি খেতি, যদিও more crop area is covered by শালি খেতি, but the yield of শালি খেতি is less than your আহু ধান and বড়ো ধান। না আহু ধানটোতো এটোতো অটম ৰাইচটোতো বহুত হেৰিয়ে হয়, কমে হয়, আৰু কম হয় অটম ৰাইচটো। Highest yield is বড়ো। This is বড়ো, this is শালি, this is আহু। দেখিছে? বুজি পাইছে ন? এইটো কথাটো মনত ৰাখিব। পৰীক্ষাত statement ৱাইজ আহিব পাৰে। Winter rice has the highest yield, highest area covered, highest yield. এই দুটাত কুৱেশ্যন এটা বনাই দিব পাৰিম নে? এৰিয়াত আটাইতকৈ বেছি ইয়াত এইটো এৰিয়াত এইটো নাম্বাৰ 1। এইটো এৰিয়াত এইটো নাম্বাৰ 1, এইটো নাম্বাৰ 2, এইটো নাম্বাৰ 3। কিন্তু ইল্ডৰ ক্ষেত্ৰত এইটো নাম্বাৰ 1, এইটো নাম্বাৰ 2, এইটো নাম্বাৰ 3 অটমটো।
এটো দুইটাতে 3 ইল্ডটো 3 এৰিয়াটো 3 ইয়াতে এটো 1 ইয়াত 2 ইল্ডৰ ক্ষেত্ৰত 2 আৰু এটো এৰিয়াৰ ক্ষেত্ৰত 2 ইল্ডৰ ক্ষেত্ৰত 1 The state agricultural department focuses to raise productivity by adopting high yield variety of seeds এটো ক্ষেত্ৰত farmers of the state are using এইবিলাক কেতিয়াবা আহে দেই আমাৰ what are the varieties of rice mala IR36 lasit mosuri joya ranjit ratna china biplab krishna these are certain varieties of rices so পৰীক্ষাত এইবুলি আহি যাব পাৰে যে মানে জয়া ৰঞ্জিত মসুৰি লাচিত what are these মানে pulses rice oil seeds এনেকৈ আহি যাব পাৰে Ranjit নামটো কিন্তু familiar আছে Ranjit is মানে commonly consumed কি পল্লৱী কি ক'লে নাম কিটা দি কি বুলি চিনি পালো স্যাৰ এইকেইটা দি পেলাই কিহৰ লগত ৰিলেটেড বুলি দি দিয়ে ন আপুনি কোৱা কোৱেশ্চনটোৱে মানে নহয় yield আৰু total area covered যদি এনেকে দিয়ে যে winter rice occupies the highest area or maximum area is covered by winter rice and maximum yield is of say ahu rice এনেকুৱা কম্বিনেশনত কোৱেশ্চনটো দিব পাৰে নাই পাৰে স্যাৰ সো সেই বস্তুটো নোট কৰিব কথাটো so আমাৰ autumn rice is third both case কিন্তু yieldৰ ক্ষেত্ৰত first is summer rice আৰু second is winter rice so okay lasit mosuri joya এইবিলাক during the period okay variety ঠিক আছে তাৰপিছত hybrid rice area under kharif rice that is autumn plus winter is iman and for rabi মানে summer rice is iman so এটো হাইব্ৰিড ৰাইচৰ ক্ষেত্ৰত কৈছে দেই হাইব্ৰিড ভ্যাৰাইটিত আমাৰ খৰিফত ইমান বেছি নাই বাট ৰবি যেটো সামাৰ ৰাইচ হয় হেতুত মানে উই সি মোর ওকে সো বড় ধান বেছি এৰিয়াত মানে আমাৰ হাইব্ৰিড হেৰিটো সিড ইউজ কৰোঁ Kharif rice decrease, Rabi rice is advised, and a hybrid rice. One important one. Index of agricultural production. Land utilization statistics. Very important. The total geographical area of the state is 78 lakh hectares. Total cropped area is 38.72 lakh hectares. Total geographic area kiman 78. Total cropped area is 38. So almost half. And the net area sown is 27 lakh hectares. Net sown area mane ki jane na? What is the difference between net total cropped area and net sown area? মানে কিছুমান তো ফেলো থাকে ন কেতিয়াবা ফেলো থাকা বুলি বুজি পায় নাই খালিকে থাকে সো একচুয়ালি সো হয় তাতকে কম এখানে তো কিছুমান এটা পিৰিয়ডৰ পিছত তো ফাৰ্টিলিটি ৰিগেইন কৰিবলৈ কিছুমান এৰিয়া উইল লিভ ইট না সো দ্যাটস ইট ক্ৰপিং ইন্টেন্সিটি obviously আমি একটা প্লট অফ ল্যান্ডত কিমান বেছি মাল্টিপল ক্ৰপিং কৰিব পাৰো সো এইটো ফৰ্মুলা হয় এটা ম্যাথমেটিক্যালি এক্সপ্ৰেস কৰে টোটাল ক্ৰপড এৰিয়া আৰু মানে নেট সোন এৰিয়া সেইটো হিচাপত দেখায় আৰু মানে এটো obviously it should be more than 100 in fact it should be like quite high so 148% মানে একটা মাটিত আমি we can use it মানে 1.5 times মানে আমি দেড়বাৰ আমি কৰো but 200 times মানে কি আমি বছৰ দুবাৰ খেতি কৰো হেতু so আমাৰ actually এতিয়া around 140 হে হয় কিন্তু so cropping intensity is now low it is 1.36% over the previous year so এতিয়া আমাৰ 140 মানে আমি এটা খেতি কৰো আৰু তাৰ পিছত সেই খেতিটোৰ মানে
around 40% খেতি আকৌ ৰিপিট কৰিব পাৰো এটা বছৰত এটা মাটিত। Whereas China cropping intensity is very high. China cropping intensity কিমান হৈ ৰব? হয় 160 এনেকুৱা প্লাস 160 170 এনেকুৱা। আমাৰ মধ্যপ্ৰদেশত বহুত বেছি, মহাৰাষ্ট্ৰ মধ্যপ্ৰদেশ এইবিলাকত হাই, কোৱাইট হাই। অসমৰ ইমান বেয়া নহয়, বাট ষ্টিল উই শুড ডু মোৰ। মানে দিছ shows one of the challenge আমাৰ যেটো মাল্টিপল ক্ৰপিং নহয় ন, that can be the solution. Horticulture, obviously horticulture মানে কি আমাৰ fruits and vegetables. So fruits, vegetables, flowers, spices, masala, nuts, tubers, medicinal level. So our tropical humid climate, so it is ideal for certain types of horticultural things, crops. It has scope, tremendous scope, but the problem is post harvest management. It is a problem. Aro value addition. Amar, have you heard about this scheme called Mega Food Park scheme? Hi, sir. So Mega Food Park it is intended to encourage horticulture because it is supposed to create value-added products out of agriculture. Asar banale, jelly, sauce banale. Horticulture crop, amar 15% of our total crop area with an annual production. Too important, no, but it is there. It is having a substantial share. Yet important hoy the for medium fruits processing. Assam also is export amar Assam lemon, pineapple, ginger, turmeric. Ebilakot amar bhal আছে লিচি সিচি to যায়, Tezpur lychee. So all those things are potential areas where we can, or those models can be replicated in other crops. Fertilizer and manure. So in nutrient management, nothing much. NPS fertilizer are basically nitrogen, for potassium, phosphorus, and PK. So the consumption of fertilizer is low. Farmers are reluctant to invest because of fear of loss caused by heavy rainfall. Borehole so di dibo, panite gusi jabo no fertilizer. So summer and rabi season is low because of non-availability of, again, water lageo absorption of fertilizer to delay no hobo no. So khorali kalot hetu problem, barikha kalot bahut pani tuti jabo, hetu eta problem. So it mane actually agriculture jodi ami intensive koribo lage, then it has to be, মানে water has to be done through irrigation. মানে আমি যেটো মানে rain fed agriculture কৰো, হেতুত মানে আমি control কৰিবলৈ দিগদাৰ agriculture production. So এইবিলাক control কৰিব মানে কি আৰু এইবিলাক কৰা মানে green revolution type agriculture কৰা at that scale, that becomes difficult. So আমি UPSC কি দেখা পাইছো পাঞ্জাব হাৰিয়ানা it was a focus on intensive farming. তাৰপিছত fertilizer ক্ষেত্ৰত আমাৰ ইয়াতো সেই নাইট্ৰজেন বেছি, ইউৰিয়া is subsidized না, so হেতু কাৰণে আমাৰ ইয়াতো নাইট্ৰজেনৰ ইউজটো বেছি। আইডিয়ালি হেইটো কিমান হয় 4:2:1 হয় ন ৰেচিঅটো।
Ideal for fertilizer ratio to 4:2:1 হ'ব লাগে নাই? হয় স্যাৰ Yes, sir. এইটোতো পাঞ্জাব চাঞ্জাবতো এইটোতো বহুত বেছি 4 জেগাত 38 40 এনেকুৱা হৈ যায় ন 38:4:1 এনেকুৱা টাইপ সো আমাৰ এতিয়া যেটো ইউৰিয়া সাবসিডি স্কিম এটো কেনেকুৱা জানে নাই ইউৰিয়া ইজ সাবসিডাইজড মানে সৰি মানে ফাৰ্টিলাইজাৰ সাবসিডিটো কেনেকুৱা মানে ইউৰিয়া ইজ সাবসিডাইজড বাই দ্য গভৰ্নমেন্ট বাট দ্য আদার্স আর মানে মার্কেট ডিটারমাইন্ড নিউট্রিয়েন্ট বেসড সাবসিডি সো কি হয় আলটিমেটলি ইউরিয়া ইউজ কৰে মানুহবিলাকে কমপ্লেক্স হয় ফাৰ্টিলাইজাৰ soil health management soil health card এটা স্কিম আছিল এটাতো চলি আছে এতিয়া আই থিংক to know the adequate requirement of pesticide or fertilizer in your land. Agriculture department will take certain tests. But there is no health card issued in 2021. Soil sample tested. Soil sample analyzed 0. So health card it is not being issued. That is the current status. It is what the economic survey says. এইবিলাক একচুয়ালি আমাৰ সো-কল ইন্টেলেকচুয়ালস বিলাকে এইবিলাক পঢ়ি পেলাই গভৰ্নমেন্টক এইবিলাকৰ ওপৰত নিউজ মিডিয়াত এইবিলাকৰ ওপৰত ডিবেট হ'ব লাগিছিল সব পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াজৰ এক্সপাৰ্ট আনি এগ্ৰিকালচাৰৰ ক্ষেত্ৰত ইয়াত কি চ্যালেঞ্জ আমি ইয়াৰ পৰা দেখা পাইছো এইবিলাকে পাব্লিক ডিবেট হ'ব লাগিছিল ন আমাৰ কোনোবা নিউজ চেনেলত দেখা পাইনে এইবিলাক বস্তু হ'ব পাৰে I have not seen any news but these things in a progressive society these things should be hogging the news headlines. Integrated pest management. Pest means anything that is harmful for the crop. So biopesticides, chemical pesticides we use we tend to go for so pesticide consumption basically. Biopesticides is more healthier option because it is sustainable. Acha, seed or ক্ষেত্ৰত কি যে প্ৰডাকশনৰ কাৰণে তো we need good quality seed we need certified seed production in Assam production certified seed has been taken up at field trial station আমাৰ ইয়াত কি হয় আমাৰ ইয়াত maximum farmers বিলাকে কি কৰে এটো এটা কনসেপ্ট অফ farm saved seeds যে প্ৰত্যেকটো সিজনৰ পিছত অলপমান যেটো থৈ দিয়ে হেৰি হেতু কি বুলি কয় হেতু যেটো থৈ দিয়ে নেক্সট সিজনৰ কাৰণে এটো টার্ম এটা আছে এটা কয় বীজ নেকি বীজ এটো কি এটা টার্ম কিবা এটা থয় এটা টার্ম আছে পাহৰি Buffer বাফাৰ ষ্টক নহয় বাফাৰ ষ্টকটো হৈছে যে আমি এক্সেস প্ৰডাকশন কৰিছো হেতু যিখিনি হেতু এফসিআই হে ৰাখে হিচি থৈ দিয়া বুলি কয় নেকি স্যাৰ হিচি থৈ দিয়া নহয় এটো মানে এনেকুৱা যে বুজি পাইছে ন এই বছৰ মই খেতি কৰিলো খেতি কৰি পেলাই অলপমান নেক্সট বছৰ মানে খেতি কৰিবলৈ অলপমান এই বছৰৰে কিছুমান গুটি কেইটামান থৈ দিলো মানে কিবা এটা কয় এটো হ'ব দিয়ক সো ইয়াতে ইম্পৰ্টেন্ট হয় কি ইন স্পাইট অফ দ্য এফৰ্টস মেড the state and seed replacement there is a dearth of quality seeds in the state and seed replacement rate is at an all-time low so a seed replacement rate to important হয় because আমি কি হয় একেটাকে seed use কৰি থাকিলে production to কমি যায় so we need good quality seeds so হেতু কাৰণে আমাৰ farmers if they depend on outside the ডাঙৰ company আছে Monsanto শুনিছে না Monsanto এইবিলাকৰ বিৰাট মানে massive players but হিয়ন্তি যদি এটা গোটে মার্কেটটো লৈ লয় দেন মানে আমাৰ farmers will be at the mercy of them so এতিয়া তো হিমান বেছি হতৰ হেৰি পোৱা নাই বাট
আৰু এটা মাহেকো বুলি এটা কোম্পানী আছে মহাৰাষ্ট্ৰ so এইবিলাকে বিগ মানে seed manufacturing হেৰি so the state has to depend from outside sources state procure কৰে এনেকে আহি পেলাই ফাৰ্মাৰক দিয়ে so যেতিয়া বেসিক্যালি এইবিলাক ফ্লাড হোৱাৰ পিছত যেতিয়া লাগা হয় so agricultural department কি কৰিছে seed village program মানে seed productionৰ কাৰণে স্পেশাল ভিলেজ খুলিছে হা তাৰপিছত production of certified seeds of paddy pulse focus on capacity building মানে কি training of registered seed growers strengthen seed farms to facilitate production so seed production is a issue in agriculture and that has মানে the challenges are this আৰু solutions are this means so kind of very important state seed replacement rate ভাল quality আনিবলৈ as are some of the important problems of it মানে কিমানটো সিট আমি ৰিপ্লেস কৰো মানে seed certification এটা এজেন্সি আছে Assam State Seed Certification Agency entrusted with responsibility of seed certification there are 3 notified testing labs ক'ত আছে গুৱাহাটীত আছে যোৰহাটত আছে শিলচৰত আছে seed testing lab ক'ত আছে পৰীক্ষা আহি যাব total annual testing capacity of the 3 এটো ৰখানে system of rice intensification adoption of hybrid seed লৈ পেলাই rice intensify মানে ৰাইচৰ production বঢ়োৱা normal practice অতকে আমি কি কৰিছো intensive farming কথা কৈছো যে with minimum use of seeds fertilizer and water the efficiency বঢ়োৱা মানে cost of production কমাব লাগে আৰু আমি মানে cropping cycle to duration to কমাব লাগে and that we actually like we want to do multiple cropping and ultimately yield to that intensity মানে minimum cost maximum output এটুকে কয় system of rice intensification originally এটো আইডিয়াটো কোড আছে জানে মানিলা in Philippines তাতে ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰাইস ৰিসাৰ্চ ইনষ্টিটিউট আছে ফাৰ্ম মেকানাইজেশ্যনৰ ওপৰত পঢ়িলো ইৰিগেশ্যনৰ ওপৰতো আমি পঢ়িলো সেলো টিউবৱেলৰ কথা crop insurance national agriculture insurance scheme under মানে crop insurance is vital in addition to floods droughts pest attacks আমিও pest attack পাইছিলো ন এই যে locust attack হৈছিলে western india তেনেকে ইয়াতো হৈছিলে kind of some মানে pest attack so ইয়াতে কি হয় non loany farm unless scheme is optional for non loany farmers all farmers who avail loans under from financial institutions are covered under the scheme so এই যেটো KCC লোনৰ কথা কৈছিলে এৰিয়ে মানে এই তাতে এটো কথাও আছিল লাগি থাকে ন যেটো ইনস্যুৰেন্সৰ কথা কৈছে ন্যাশনাল এগ্ৰিকালচাৰ ইনস্যুৰেন্স তো কৰাই হয় কিন্তু আজিকালি ইনস্যুৰেন্স কৰিব হলে আধাৰ কাৰ্ড ইজ ম্যান্ডেটৰী যাৰ নহয় তেনেহ'লে তেওঁলোকৰতো নহবই তাৰমানে আধাৰ কাৰ্ড কিবা গভৰ্ণমেন্টৰ বস্তু পাব হলে যে আধাৰ কাৰ্ড ইজ ম্যান্ডেটৰী নাও Okay, this scheme under the area approach not only addresses insurance coverage to each one. Pradhanmantri Fasal Bima Yojana to নিচিনাই নেকি এটো PMFBY এটো এব্রিভিয়েশন হৈছে ফসল বীমা যোজনা প্ৰধানমন্ত্ৰী ফসল বীমা যোজনা FBY ন্যাশনাল এগ্ৰিকালচাৰ ইনস্যুৰেন্স স্কিম এটোৱে নাইসটো স্যার আগৰ দিনৰ আছিলে নাইস স্পাইস বুলি কয় আগৰ দিনৰ আছিলে এটো FBY তো স্যার মাচ মোর ৰিফাইন্ড ওয়ে স্যার এটো প্ৰাইভেট ইনস্যুৰেন্স আছে ন এটো প্ৰাইভেট প্লেয়াৰ্স হয় স্যার তাতে আপোনাৰ ডিফারেন্ট আপোনাৰ ডিস্ট্রিক্ট কাৰণে বেলেগ বেলেগ থাকে স্যার So এটো weather based এটো MNAIS এটো to similar so weather based crop insurance again based on weather তাৰপিছত procurement of paddy as a measure of price support এটো to procurement কৰে under মানে MSP so এটো ক্ষেত্ৰত state government has engaged Assam State Agricultural Marketing Board for procurement of paddy at MSP এটি procurement কৰে in addition to procurement done by FCI ও কৰে Assam State Agricultural Marketing Board ও কৰে Agriculture marketing and storage. Marketing of agricultural produce in state is serious problem for a farming community. Lack of organized marketing facility, lack of storage,
poverty and need of okay এইবিলাকৰ কাৰণে নহয় so কি কৰোঁ Government of Assam in addition to engaging Assam State Agricultural Marketing Board and FCI for procurement of products have developed storage facility to develop কৰিছে so storage facility কেনেকুৱা Food Corporation of FCI আছে Central Warehousing আছে State Warehousing আছে আৰু Assam State Agricultural University ৰো আছে I think so we have it at present the state has 24 regulated market committees এইবিলাক দৰকাৰ নাই so just এটো কথা জানিব যে আচ্ছা এটো ইম্পৰ্টেন্ট নহয় the regulated markets have been covered under AZ MarkNet as to cold storage infrastructure area 26 cold storage of which 23 are in private sector and 3 in state sector so কথাটো এটো যে মাৰ্কেটিংৰ ক্ষেত্ৰত যে ফাৰ্মাৰৰ কাৰণে দুটা অপচন আছে they can sell it to the মানে FCI or they can go for agricultural marketing যেটো organization আছে ন Assam State Agricultural Marketing Board তেওঁলোককো they can sell it procurement কৰে transport subsidy দিয়ে state marketing board Government of Assam has taken steps to construct a 3-story market at Pamohi Guwahati and growers consumers market complex at Ulubari and established 11 sale counters for marketing of farm produce department is also in market infrastructure main যেটো মানে access to market that is a problem market access যেটো এটা হেতু need to fulfill কৰিবলৈ we have this Assam Agriculture Marketing Board so এইবিলাক কৰিছে prelims কাৰণে important নহয় mains are important Assam highly deficient in oilseed production so আমি কৰিছো oilseed a Patanjali যেটো state has set up a target of 3.75 lakh hectare of under palm oil এটো কেতিয়াবা ডাইৰেক্ট আহি যাব পাৰে 3.75 lakh hectare while Patanjali has set up a target of 60,000 hectare Patanjali কি কৰে বা এতিয়া ৰামদেৱে সবতছে পিয়ৰ উলিয়াব ন পাম অইল ভেজাল নাথাকিব চাগে ন ইয়াতে তো খালে একো নহব চাগে ৰামদেৱৰ নেক্সট ভাৰ্জন ওলাব sorry বা পতঞ্জলিটো সব প্ৰ মেক্স ভাৰ্জনে ওলাই ৰামদেৱৰ বস্তুবিলাক মানুহে প্ৰসাদ টাইপ খায় মানে তেল আটা প্ৰসাদ হয় মানে ভেজাল ছাৰ গোটেই দুনিয়াৰ ভেজাল আৰে কমাৰ্চ কৰি আছে ন হেতুটো যেটো হয় হেতু হিচাপে চাব লাগে ন এটা ইলিউজন আৰু মানে ৰামদেৱে সব মানে আয়ুৰ্বেদটো মানে মিলাই লৈছে ছাৰ নামত এটো মানে কাইন্ড অফ এটা মাৰ্কেটিং আন্ডাৰহ্যান্ড মাৰ্কেটিং কৰিছে production and estimated market surplus of mustard seed in Assam as per okay mustard seed to pricing support system okay দৰকাৰ নাই establish a mini oil market নালাগে women welfare scheme কি আছে চাও rural market okay minister's vision on women and children has special trust on women self-help group এটো important হয় bringing green revolution to eastern India BGREI so under this a strategy to achieve planned growth in agriculture of the country it was the second green revolution obviously that is supposed to be like the eastern India is supposed to be the center because of the agroclimatic conditions so ইয়াতে আমি কি কৰিছো ডাবল ক্ৰপিং ৰ কথা কৈছো ইমপ্ৰুভ সিডছ ৰ কথা কৈছো ফাৰ্টিলাইজাৰ যে আমি অলৰেডি জানো এইবিলাক পঢ়িছো so তাৰ উপৰিও যিখিনি আমাৰ ফাইনান্সিয়াল বটলনেক্স লাইক লো ক্ৰেডিট এভেইলেবিলিটি এক্সটেনশন ফেসিলিটিজ লাইক সে মানে আফটার মানে হারভেস্ট যিখিনি সাপোর্ট সার্ভিসেস লাগে বাট লাইক সায়েন্স বেস যিখিনি সাপোর্ট লাগে কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্র আছে না আমাৰ কেভিকে সো এইবিলাকে যেটো সায়েন্স এগ্ৰিকালচাৰ সায়েন্সৰ নলেজটো ইম্পাৰ্ট কৰে এইবিলাক এক্সটেনশন সার্ভিস হয় সো এইবিলাক দিব লাগে বাকি ৰাস্তা পদূলি এইবিলাকৰ কথাটো আছেই সো that is how we are trying to do এয়া দেখিছেনে এটো যেটো নয়নে কৈছে এটোৱে যে প্ৰধানমন্ত্ৰী ফসল বীমা যোজনা by replacing the earlier two scheme of NICE and MNIS so by তাৰ best features বিলাক আনি পেলাই now we have PMFBY so অসমত status to কি
It was rolled out in 1617, 5.5 lakh farmers. It benefited in the year the scheme covered Kharif area iman to dorkar nai ebilak de moi just understand কৰিছো publicity kam awareness. Okay, so ami ঠিকই হৈ আছে, farmers benefited quite a big number. Calculation in progress. Okay, so relatively it is increasing. So 80,000 farmers have benefited. Not a big number, but still okay. ইমান বেছি মানুহ বেনিফিট হোৱা নাই ন, 1 লাখ মানুহ বেনিফিট হোৱা নাই দেখোন। হাউসহোল্ড চাগে ফাৰ্মাৰ্স হাউসহোল্ড অকল স্যাৰ লোনী বিলাককে মানে মানে লোনী বিলাকে জানে, নন লোনী বিলাকতো ইমান আগবাঢ়ি নাহে। ইঞ্চুৰেঞ্চৰ কনচেপ্টটোৱে মানে মানুহৰ এনেকুৱা ন, আমাৰ একো নহয় ভগৱানে চাব আমাৰ। Exactly, sir. মানুহে ইভেন স্যাৰ হেল্থ ইন্সুৰেন্স নকৰে। ভগৱানে চাব নহয় এনেকেতো, সেনেকুৱাহে নোচন ন আমাৰ এটা থাকে স্কিম ফৰ মাৰ্কেটিং অফ ফ্ৰুটছ। অকে, এইবিলাক ঢোকা মাৰ্কেটিং এফোর্ডেবল ট্রান্সপোর্ট ফেসিলিটি এন্ড অল। ওকে, স্কিম ফর ডেভেলপমেন্ট অফ জুট ট্রেডিং দরকার নাই, জুটৰ এতিয়া আৰু it is. But okay, during 1890 under a scheme proposed to impart training to 90. Okay, jute grading training center located at Howli, Borpeta district. Important fact. Jute market ইয়াত খাৰুপেটিয়াত আছে, গৌৰীপুৰত আছে, বাহৰিহাটত আছে। Scheme for quality control and is egg mark. This scheme was introduced in the state during 66-67. AG mark or egg mark is a symbol of purity guaranteed by the government. It is voluntary for packers and millers. Under the scheme, egg mark laboratories have been established in Guwahati, Tezpur, Nagaon, Jorhat, Dibrugarh, and Silchar. The principal objective is to promote grading of commodities like, say, mustard oil, spices, honey, ghee, wheat, etc. under egg mark grading to encourage the packers and millers to produce quality products. At present, there are 6 district egg mark labs established in different parts of Assam. So, egg mark to state initiative হয়। egg mark থাকে নহয়, দেখিছে নাই পেকেট বিলাকত? তেলৰ বটলত ভেৰি কমন স্যাৰ। এইবিলাক ইৰিগেশ্যন এইবিলাক। আচ্ছা, এইটো জানিব লাগে এই ফেক্ট কেইটামান। The state of Assam is endowed with abundant water resources, 2 major rivers, Brahmaputra and Barak, numerous tributaries, unpredictable weather conditions. So out of the total geographical area, again, I will emphasize 78.44 lakh hectares. The gross crop area is Iman 39 and the net area sown is 2699. The ultimate irrigation potential is at 27 lakh hectare. That is the ultimate potential. It is planned to irrigate 17 lakh hectares through minor irrigation schemes and 10 lakh hectares through major projects. Moreover, out of 17 lakh are planned to irrigate through an area of 10 lakh through minor surface water. So there are 3 classification of irrigation scheme executed by irrigation department. These are major, like cultivable command area is more than 10,000 area, medium. Surface flow irrigation type of irrigation scheme is done by constructing diversion well across the river to convey the water through canal. These are schemes of major, medium. Okay. Surface lift, pump from the river, etc. convey to groundwater lift. This is done by lifting groundwater by installing deep tubes, medium tubes, or shallow tubes. আমাকে এটা লাগিছিল এইটার পার্সেন্টেজ তো কিমান? Irrigation department, agriculture department, panchayat and okay. Irrigation infrastructure, the category wise number of irrigation schemes. Surface flow, okay, major, medium 14 টা। Surface flow মানে এইটো direct যোনটো done by constructing diversion well across the river to convey water through canal by surface gravity flow. So নদীৰ পৰা টানা যোনটো সেইটো কিমান আছে 14। Surface lift ইমান, আৰু ground water lift minor আছে বহুত, minor বেছি আছে, major and medium তো নাই আমাৰ, minor irrigation facility বহুত বেছি আছে।
creation of irrigation potential through. So, 18টা মনত ৰাখিব, সাৰফেস লিফ্ট, সাৰফেস ফ্লো আৰু গ্ৰাউন্ড ৱাটাৰ লিফ্ট মেইনছত কামত আহিব। বা ক'ত আছে নো সাৰফেস ফ্লো ইৰিগেশ্যন হেৰি আছে নে এনেকুৱা কেনেল চেনেল বনাই? আমাৰ ইয়াত ছাৰ ইৰিগেশ্যন মানে টোটেলি মানে নাই, দেখাই নাপায় ছাৰ। এই 14টা আছে বুলি যে কৈছে, ক'ত আছে? লিখি দিব লাগে একচুৱেলি ছাৰ, মইতো কেতিয়াও দেখাই নাই। ময়ো দেখা নাই। এই ক'ত ইৰিগেশ্যন ইজ ডিক্ৰিজ ডুপ্লিকেট স্কিমছ সাৰ্ভিং মেজৰ এণ্ড মিডিয়াম, মাইনৰ বহুত বেছি। মাইনৰ স্কিম বিলাকে আছে, টিউবেলে আৰু হিমন্তই ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট বন্ধ কৰাৰ কথা কৈছিল নেকি বাৰু সেইদিনাখন? কেইটামান যে বন্ধ কৰাৰ কথা কৈছিলে, DTO CTO এইবিলাক বন্ধ হ'ব, ট্ৰান্সপৰ্ট অফিচ, আৰু কি বন্ধ হোৱাৰ কথা কৈছিলে? গম পাই নে? হিমন্তই কৈছিল সেইদিনাখন CM এ। ট্ৰান্সপৰ্টহে মনত আছে ছাৰ, বাকী কেইটা নাই। ৱাটাৰ ইউজাৰ এছ'চিয়েশ্যন, কমপ্লিট কমাণ্ড এৰিয়া অফ ইৰিগেশ্যন। অ'কে, এইবিলাক আমাৰ ইয়াত ইমান ৰেলিভেণ্ট নহয়, তথাপি পটেঞ্চিয়েল আছে। আমাৰ পটেঞ্চিয়েলটোতো আমি আউট অফ আমাৰ 37 লাখ হেক্টেয়াৰ্ছৰ 27 লাখ হেক্টেয়াৰে আমি ইৰিগেট কৰিব পাৰোঁ। চ' পটেঞ্চিয়েল পুৰা আছে। মানে পাৰ্পাছটো হ'ব যে এইটো ক্ৰপিং ইণ্টেনচিটি বঢ়াব লাগে, ক্ৰপ ইল্ড বঢ়াব লাগে। চ' এইটোৰ কাৰণে ইৰিগেশ্যন ইজ প্ৰাইম নেচেচিটি। Towards the goal of increasing cropping intensity and raising crop yield, provisioning of irrigation is necessary. Considering the uncertainties faced in the production of kharif crops due to floods, the State Agriculture Department has put emphasis on rabi crops and assigns top priority to develop assured irrigation facilities through installation of pump sets, and progress made during the last 3 years are developed. So, a pump set কৰিছে চাকৰিটো বচাবলৈ, সিহঁতৰ দমকল কৰিছে। ফ্লাড কণ্ট্ৰল ইমান আছে আৰু মেজৰ বস্তু। কেইটা নামকেইটা চাই ৰ'ব। Livestock, animal husbandry, fishery, forestry, industry, trade, power, institutional finance, corporation, prices, panchayat, social sector. ভালো লাগিব পঢ়িবলৈ ওপৰে ওপৰে। State of Assam comprises of 2 valleys. আচ্ছা, latitudinal and longitudinal extent of Assam জানেনে আপোনালোকে? Do you know the latitudinal and longitudinal extent of Assam? Brahmaputra Valley has an average width of 80 kilometers. River originates from flood control কাৰণে কৈছে। River originates from Kailash ranges, Angsi Glacier, no? Angsi Glacier. At an elevation of Iman to tribute, it enters through Arunachal and flows away.
Catchment area Tibetot বহুত বেছি. In India and Bhutan it is little bit less, and in Bangladesh it is further less. Brahmaputra basin extends over an area of 580,000 square kilometer up to the maximum discharge of Brahmaputra at Pandu near to বহুত বেছি, and the minimum discharge was Barak Valley. The local rainfall runoff of the Borakor tributary কেতিয়াবা আহি যায় দেই, Katkal, Chiri, Chiri, Madura, Longai, Sonai, Rukni, Singla are the main tributaries. Rain fed হয়. লাষ্ট ইয়েৰো আহিছিলে স্যাৰ বৰাক আহিছিল ন, নৰ্থ বেংক ৰাইট লেফট আহিছিল চাগে, নে আহিছিলে? মানে কেইবাটাও ট্ৰিবিউটাৰী দিয়া আছিলে, 3টামান ষ্টেটমেন্টত গোটেই ট্ৰিবিউটাৰী আছিলে, বৰাকৰ আহিছিলে আৰু বেলেগ বেলেগো আহিছিলে। একজেক্ট কুৱেশ্যনটো মনত পৰা নাই স্যাৰ এতিয়া। Flood and erosion, natural disasters, flood prone area. The flood prone area of the state is 31,500 square kilometer. Assessed by Rashtriya Bar Ayog. 39.58% of the total land area of Assam and about 9.4% of the flood prone area of the whole country. And around 40% is flood prone. So, 4 times of the national mark. So, average annual area affected is equal to 70. Kiman kolu total area to 78, no? 78 lakh hectare na kiman asile? 74. 78 to 9.31 is flood affected. আৰু ফ্লাডে অকল প্ৰব্লেম নহয়, ফ্লাডৰ লগত যেটো কানেক্টেড ইৰোজন of both the banks. So that is further exacerbating the challenge. So এইবিলাক কাৰণ during the course some major floods to অসমত হৈয়ে আছিলে 14, 16, 22 টো আছিলে। In 1954, country witnessed unprecedented floods. Okay. So Amar Kothal said we have a water resource department which has been implementing various flood management schemes from the beginning of second 5-year plan. So it has, so ebila kam kore, construction of embankments, geobags basically, geobags use kore. Geobags has been successful in checking floods in Dhokwakhana. Efale bahut check hoi goise no. Lakhimpurot geobags or application bhal hoise. Hoy na Pallavi? হয় স্যার, মাতমৰা ঘাটত বিশেষকে কাম দিলে। Anti-erosion and town protection work, river channelization, pro-siltation device, drainage improvement, raised platform, flood forecasting and warning, flood zoning, we have been actively doing it. So mainly, I mean, physical achievement of construction of embankments. So erosion minor sluice gate kisman thaken. So we have Ministry of Jal Shakti, which has approved one scheme at a cost of Iman crore for erosion protection of the river I in Sirang. The work is under progress. I know the Sirang district tate Iman toka sanction korise. So river basin management, funding of World Bank with a loan amount of Iman has taken up Assam Integrated River Basin Management Program. Under this program, flood management programs, one at Burhidihing River and other at Manos Beki, have been started as phase 1, 30% readiness of okay. Subsequently, it will be considered for the critical rivers. So Assam Integrated River Basin Management Program is a program done in collaboration with World Bank. The funding World Bank of ISA. World Bank is a kuntu mechanism.
ৱৰ্ল্ড বেংকৰ বুলি ক'লে আমি 5টা ইনষ্টিটিউচন আছে ন তাৰে প্ৰথম দুটা আছিলে IBRD আৰু কি আছিলে সেকেন্ডটো IBRD আৰু IDA সেটো IBRD আন্ডাৰত আহিব আমিটো IDA লোন আজিকালি নলওঁ এনো মত পঢ়িছে নাই ৱৰ্ল্ড বেংক আমি পঢ়িছিলো নহয় হয় স্যার গুড ফ্ৰেছ যেতিয়া ফ্ৰেছ হৈ থাকে তেতিয়াতো সবৰে ব্ৰেইন কাম কৰে কিন্তু এনেকুৱা সময়ত ব্ৰেইনটো ভালকে কাম কৰাটো বহুত দৰকাৰী হয় কাৰণ আপোনালোকে মেইন যেতিয়া দি থাকিব প্ৰিলিমছ দি থাকোতেও একদম যেতিয়া বোলে 40টা 50টা 60টা কোৱেশ্চন কৰি হৈ গৈছে ভাগৰো লাগিছে কনসেন্ট্ৰেশন লেভেল অলপ কমিছে তেতিয়াও ব্ৰেইনে মানে এটলিষ্ট 80-90% এফিচিয়েন্সিত কাম কৰি থাকিব পাৰিব লাগিব এটোহে আসল ফাইট মানে হেৰি সবে একদম পুৰা শুই কৰি উঠি একদম ফ্ৰেছ হয়তো সবে পঢ়িব পাৰে কিন্তু এটো সময়ত যদি আপুনি সাস্টেইন কৰিব পাৰিছে আধা ঘন্টা 1 ঘন্টা that gives you the edge in preparation সদায় ভাগৰ লাগোতে পঢ়িবলৈ চাব হেতুৱেহে আসল আপোনাৰ কামত দিব আচলতে একদম মানে মই এতিয়া ভাগৰ লাগিছে এতিয়া শুই যাম ফ্ৰেছ হলে পঢ়িম এইবিলাক ফালতু কথা এইটো সদায় ফ্ৰেছ হৈ থাকিলে পঢ়িলে আপুনি হাৰ্ডলি কিমান পঢ়িব পাৰিব পসিবল নহয় আধা ঘন্টা ফ্ৰেছ হ'ব লাগিছিল আকৌ ভাগৰ লাগিব am I making sense এইবিলাক প্ৰেক্টিকেল কথা আমি নিজেও ষ্টুডেন্ট থাকোতে এইবিলাক বস্তুৱে দেখি আহিছো আৰু যিবিলাক মানে ভাল মানুহ দেখিছো সাকসেসফুল হোৱা বহুত আত্মজীৱনীও মই পঢ়ি বিৰাট ভাল পাওঁ পঢ়িছো এইবিলাক বস্তু দেখাও মানুহবিলাকৰ যে they fight when no one is looking at them Brahmaputra flood and erosion risk management project and don't treat yourself kindly be harsh with yourself easy হৈ যাব নালাগে আৰু ভাগৰ লাগিছে শুই যাম নিজৰ বডিটোৰ এগেইনষ্ট ফাইট কৰিব কেতিয়াবা উপায় নাই দেখোন একদম বেয়াকে অৱস্থা নাইকিয়া হৈ যায় জোচ থাকেতো এইবিলাক দৰকাৰ নাই আৰু লাইভষ্টক এণ্ড এনিমেল হাজবেণ্ডাৰী ইয়াতে কি কুৱেশ্যন আহিব পাৰে লাইভষ্টক পপুলেশ্যন চেনচাছ এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় 2019 প্ৰথম লাইভষ্টক পপুলেশ্যন চেনচাছ হৈছিল Oh no, 28 livestock population census. Cattle population constitutes the largest group with more than 10 million, obviously. Indigenous non-descriptive. Get a question key over. Crossbreed cattle. Milk production, quite good. Eggs, okay, but still, I mean, about imported no? From Andhra. The contribution at current prices with a growth rate of okay, over the previous years, so it is doing well. As applied for a credit of from ID. Okay, yet IDA International Development Association or credit আমি অসম গভর্নমেন্টে লৈছে IDA for implementation of Assam project on agri-business and transformation apart, which is currently under preparatory stage. Project development objective to add value and improve resilience of select. So you're promoting investment in agri enterprises, reducing business and transaction costs. Okay, entrepreneurs produces access to knowledge. So with respect to milk, কিন্তু এইবিলাকৰ বেনিফিট একদম ধনী ধনী মানুহে লয় যে এইবিলাক স্কিমৰ আন্ডাৰত যে আসাম প্ৰজেক্ট অন এগ্ৰি বিজনেছ এণ্ড ৰুৰেল ট্ৰান্সফৰমেশ্যন এইবিলাকৰ আন্ডাৰত যে গভৰ্ণমেণ্টে ফাইনেন্স আনে টু ফেচিলিটেট এক্সেছ টু ফাইনেন্স ফৰ এগ্ৰি বিজনেছ এণ্টাৰপ্ৰিনিয়াৰ্ছ এইবিলাকতো আৰু কোনে ল'ব গম পাইছে আৰু প্ৰজেক্ট বেনিফিচিয়াৰিজ ফাৰ্মাৰ সাধাৰণ ফাৰ্মাৰ আৰু
Part to important হয় apart program to পাইছিলো এটো Assam project on agribusiness and rural transformation. The project focuses on two components, milk value chain and pork value chain. Effort strategies, peak sector interventions, development of integrated peak management, okay. Physical achievement of pork value chain, cluster level planning, okay. Peak bundhu. Low slaughterhouse, low cost slaughterhouse. Value chain, milk value chain. Productivity enhancement by organizing farmers into milk producers institutions that will eventually get registered as dairy cooperative societies and genetic upgradation of nondescript cows using artificial intelligence. Artificial intelligence কৰি পেলাই আমাৰ normal গৰু upgrade কৰি দিব একদম বহুত গাখীৰ দিব পৰাকৈ improving feeding, fodder production demonstration. I don't know what it will do to the sustainable hobore na hoy ba is it biologically feasible or not? No, but good idea. Doorstep AI মানে artificial insemination, artificial intelligence নহয় দেই artificial insemination মানে গম পাইছে না মানে এটো যেটো impregnate কৰে through transfusion. Artificial intelligence দি পেলাই গৰু হয় স্যার মই ভাবি আছিলো এআই কনসেপ্ট হ'ব চাগে কিবা এআই বুলি ক'লে হয় স্যার ইন্টেলিজেন্স পাকিজ মই সেই দুনিয়ালৈ গুচি গলো তাৰমানে এআই দুনিয়াত হ'ব পাৰে স্যাৰ কেনেকে AI দিটো যিকোনো কৈ দিও পসিবিলিটি বহুত আছে স্যাৰ আজি কেৰেলাত এআই টিচাৰ এগৰাকী ইন্ট্ৰডিউচ কৰিছে নহয় আইৰিছ বুলি AI মানে artificial insemination. Animal health, animal nutrition, okay. Pig development, pig farm, na hai mane bila. Poultry development, cattle breeding, na hai. National animal disease control. Okay, yate mane ami major disease animal ক্ষেত্ৰত দেখো foot and mouth disease শুনিছে না FMD. So we want to control by 2025 with vaccination and eventual eradication by 2030. That is the aim. Foot and mouth disease গৰু চৰু হয় আছে গুজৰাটৰ ফালে হৈছিলে তাৰপিছতটো আমাৰ swine flu টো আছে ওতে হেৰি হয় national disease control, so this is also important. Vaccination, also flagship program pre-gary etc. Fisheries তাৰপিছত derelict water bodies, okay. So socioeconomic rate of fishery production. Growth rate, it is quite high. It is high. Fish production has been improving. As মই এটা বৰালি মাছ আনিছো তাৰপিছত 90% of the fish is more than 90% of the state population is fish consumers. There is a huge demand for fish throughout the year. Okay, fish production and requirement of the state. Okay, relevant boost for anything. There is a fishery department. The contribution of fishery and aquaculture sector to state GSDP at current prices. Growth rate to high আছে. So fish production has reached a level of demand to consumption of 13 kg per year. Some fish production enhancing strategy. Community tank, Pradhan Mantri. Matsya Sampada Yojana এটা আছে. Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana for augmenting and enhancing natural productivity of river and bill. Okay. So fishery resources, river fisheries, main river bill fisheries is
water spread, co-hatcheries. Fish production বাঢ়িয়ে আছে, fingerling production. Fingerling production is also very মানে profitable. মাছৰ পোনাটো হেৰি কৰে ন। RIDF under loan পায়, তাৰপিছত এইটোৰ আণ্ডাৰত it is an umbrella scheme of two separate components, namely central sector scheme and CSS. As far as agreement keep by non-beneficiary oriented component implement. Okay. Deposit cost will be shared between center and status, 90% central share rate in beneficiary oriented components. Okay. So yet ki hobo, the following are the main components under this: construction of new pond, new rearing pond, fish seed hatchery, livelihood support, construction of backyard integrated ornamental unit. Okay, group accident insurance scheme under Pradhan Mantri. There is a group accident insurance scheme. So again, insurance is also another. That KCC loan or insurance component দেখিছিলো, ইয়াতো মৎস্য সম্পদটোত আছে। Generally এনেকুৱা মানে welfare oriented বা মানে livelihood oriented schemes বিলাকত there will be a মানে insurance component, mainly because such these are dependent on the vagaries of nature, na? Agribusiness and rural transformation subcomponent fisheries valuation. KCC to fish farmers. Union government in the budget had announced decision to extend facility to fish farmers and to help them acquiring loan from commercial bank. District level machinery of fish department facilitates guide fish farmers. Okay. Achievements under the scheme program implemented during the Matsya Sampada Fichasari apart KCC. Apart ACC, এইবিলাক agencies হয় য'ৰ পৰা help পায়, KCC loan, RIDF, apart, these are the institutional supports to farmers. তাৰপিছত আহি গ'ল আমাৰ forestry. এইটো ডায়লগ গোটেই সাৰ্ভেটোতে আছে। Assam is a rainbow state with blue rivers and green hills. আপোনালোকে এছেট আৰম্ভ কৰি দিব লাগে। Unique biodiversity treasure house of rare flora and fauna. The land is described as Mung Dung Chung Kham, or the country of golden land by the Ahom rulers. এই ডায়লগটো বহুত কেইটা চেপ্টাৰত আছে। পুৰা কপি পেষ্ট মাৰিছে ক'ব পৰা। Forests and trees are at the very basis of life of our planet. Okay. Forestor ক্ষেত্ৰত কি থাকিব? Assam has a wide range of forest: evergreen, semi-evergreen, mixed deciduous, moist, dry savanna. The following table depicts significantly rich biodiversity. To forest, state of forest of what question. As per ISFR, out of the total recorded forest area, total reserve forest is and so A2 question 34.2% total forest area. Yet ISFR A2 says entire northeastern states have lost their forest cover. The lost area of forest of these states where Arunachal has lost, Assam has lost, Meghalaya, all northeastern states. Forest Survey of India kota ase Dehradun. Institute ase forest. Wildlife sanctuary 17 numbers plus 2 numbers proposed wildlife sanctuary. Patkhon National Park unclassified total reserve. Forest and tree cover
Total recorded forest area spreads across inches. গোটেই ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে 23.58 হা গোটেই ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এণ্ড অসমৰটোতো আমি অলৰেডি কৈছোৱে So very dense forest কমিছে open forest আহিছে moderately dense forest কমিছে so forest cover in Assam forest coverage in Assam as per ISFR geographical area ইমান এইটো So CM of Assam was very concerned about the forest coverage and climatic condition in the state. Chief Minister Institutional Plantation Program with the same objective of initiative plantation of native plant species named as Amrit Bikha. Is it Amrit Bikha Abhiyan? Chief Minister Institutional Plantation Program to go English. Azadi Ka Amrit Mahotsav. So Amrit Bikha Abhiyan. Etia launch হৈছিল to build a green economy 8 June কেতিয়াবা এই ডেট কেতিয়াবা ইম্পৰ্টেন্ট হয় হয় নাই চন্দ্ৰয়ান আমাৰ কোন তাৰিখে পাইছিলগে আগষ্টৰ জুলাইত আগষ্টত আছিল স্যার 23 আগস্ট 23 আগস্ট তো এই ডেটবিলাক মনত ৰাখিব 8 জুন অমৃত বৃক্ষ অভিযান revolution among people in respect of strengthening the economy মনত ৰাখিব অকল ইকনমি মানে ফৰেষ্ট মানে হেৰিৰ কাৰণেই নহয় অকল বায়োডাইভাৰ্চিটি প্ৰটেকশ্যন বুলিয়েই নহয় যে ইকনমিক চিকিউৰিটি বা ইকনমি এংগল এটাও কৈছে যে বিকজ প্লান্টেশ্যন অফ কমাৰ্চিয়েলি ভাইবল ট্ৰিজ কেন বি চ'ৰ্চ অফ ইনকাম ফৰ দ্য ফাৰ্মাৰ্ছ ট্ৰি স্পেচিছ সুইটেবল ফৰ টিম্বাৰ প্লাইউড এইবিলাকৰ কাৰণে চ' চন্দন বকা চন্দন fruits were abundantly grown in Assam. Sustainable person. He tried to start a revolution to make big commission successfully carried out Jana Bhagidari model, ASA worker, self-help group, ASA worker, Anganwadi worker, Mahila Samiti, tea garden worker. So more than 1 crore plantation within 24 hours and records to receive 9 Guinness World Record. Kiki asile Guinness record kiki paise longest line of potted sampling. Wow. Largest number of sampling distributed, highest number of trees planted by a team, most viewers of most places received. আমিও কিবা এটা world record কৰি দিও নেকি আমিও কিবা এটা world record কৰিব পাৰো এনেকে growing stock in Assam state forest in simple term growing stock is the value of all living trees in forest area. Periodic estimation of growing stock of wood is essential for developing national policies. Growing stock মানে কি কেতিয়াবা দিব পাৰে it's a value of living trees. So growing stock is that growing stock of the state is decreased. Biodiversity. So forest biological diversity refers to diversity within forest at 3 levels. It includes plants, animals, microbes, not just tree species. So we witness orchid diversity, medicinal plant diversity. Okay. IUCN has identified any zone as a rich zone of snow swallowtail butterfly under Swallowtail Conservation Action Plan. In spite of having such a glorious rich diversity in forest resources, presently it is facing some. Okay, as per report of IUCN, there are 24. Okay, swallowtail butterfly কি হয় নাজানো কিন্তু এটা পৰীক্ষাত আহিব পাৰে because IUCN identify কৰিছে এটো মনত থাকিবনে থাকিব স্যার swallowtail butterfly
IUCN has identified any zone as a rich zone of swallowtail butterfly. Biodiversity of the state which need to be revealed, preservation. Okay, bamboo resources. Bamboo ক্ষেত্ৰতো আমি ভালেই হয়, no exclusive bamboo forest in the state. Karbi Anglong district total bamboo এইটো দৰকাৰ নাই। bamboo ক্ষেত্ৰত কি আছে important? Assam has become the first country's state-of-art bamboo technology park to boost cultivation in the state and region. So bamboo technology park amar অসমতে আছে দেই। To boost rural economy of Assam, government has initiated to establish bamboo industrial park in the state. ক'ত আছে এইবিলাক? স্যার ডিমা হাছাত মেন্দেৰি দিছাত আছে আৰু আচ্ছা। ছয়গাঁৱত এখন আছে দুখন আছিলে, এখন বেম্বো টেকনলজি পাৰ্ক আৰু এখন বেম্বো কিবা এটা পাহৰি গৈছো স্যাৰ এই মুহূৰ্তত। Bamboo contribute, okay, bambusa and এই দুটা স্পেচিছ মনত ৰাখিব, মাম্বোসা জায়ন্তিয়ানা and মেলোকানা আৰু দিয়ানা। অকমান কষ্ট দিও পাৰো নিজকে, এই 2 সপ্তাহমান মনত ৰাখিলে হ'ল আৰু তাৰপিছত দৰকাৰ নাই। Forest roads নালাগে। Out of turn forest produce and revenue, or out turn of forest. So major forest produce in the state include industrial wood, timber মানে যেটো teak, sisam, sal, seal, kite, holong to state area হয় ন tree, makai and other products like pulp, mature develop. At present, however, the major resources of forest revenue are sand, gravel, stone, silt, clay, thatch, etc. Notice that the class outturns of forest have been contributed to cross, so it's very essential to estimate their growing value. Okay, medicinal, now increasing plantation area of agar wood and medicinal plants and commercial wood. The state forest department has initiated many programs to promote medicinal and agar wood, the state and commercial exploitation. So Azmol to enage dhoni hol no agar kheti kori. So our average price and value of produce stick quite high, average price. টিকটোৱে চেগুনটো নহয় জানো? চেগুনটোকে টিক নকয় জানো? চবে টোপনি গ'ল নেকি? নাই যোৱা স্যাৰ, আছো। একোনে হৈ চাগে স্যাৰ। একোনে চাগে নাজানো। Revenue earned by forest department from some major sources, minor minerals, revenue collection, timber, social farm and forestry. In India, rural population is about একোনে হয় স্যার। India rural population এটো হয় forest cover এইবিলাক আছে। Forest and industry, protected area, national parks and sanctuaries. অসমত 7খন আছে। Protected area network বুলি কয়। Suitable climate, one horn rhino, যোৱাবাৰ rhino ওপৰত আহি গৈছিল। এইবাৰ কিবা বেলেগ আহিব পাৰে জন্তুৰ ওপৰত ন? Or latest site. এইবাৰ টাইগাৰ সেন্সাস হৈছিল নহয় মাজতে, হেতুৰ পৰা আহিব পাৰে। I will do it. Kaziranga National Park highest, Manos second area wise. Kaziranga National Park.
Largest population of Asiatic wild buffalo and nearly 500 species of birds. 100 rhino কাৰণ to জানে, but it's also a tiger reserve. আৰু বেলেগ কিবা কথা আছে নেকি? নাই। মানসৰ ক্ষেত্ৰত ইউনেস্কো হেৰিটেজ সাইট 85তে পাইছে আৰু টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভ হয়, এলিফেন্ট ৰিজাৰ্ভো হয়, বায়োস্ফিয়াৰ ৰিজাৰ্ভো হয়। ৰয়েল মানস নেশ্যনেল পাৰ্ক ভূটানত আছে এই কণ্টিগুৱাছ। Assam roofed titled his speed hair, golden langur, pygmy hawk. Orangot ki, what is unique? Flora including great Indian one horn rhino, tatu pai. Orangoto pai no, one horn rhino. Pygmy hawk, elephants, sebilak. Namedi? Dibru Soikha to rainforest area. Moist, semi-evergreen. In breaks. It's the longest swamp forest in northeastern India. Swamp forest মানে জানে না? Wetland আৰু type. Royal Bengal tiger. Raimona. Declared 2021 it was declared stage 6 national park called Raimona National Park. After the historical capital of business state Raimona is spread okay, Kokrasa district under BTR, combining Ripuchurang Reserve Forest. Raimona is home to legendary elephant and rare butterfly, also Gilangur. Dihim Patkai, second state having the highest national park, followed by bottom highest in Madhya Pradesh. Okay, so Dihim Patkai major elephant habitat. 310 species of butterfly was. National Rhino Mission, Indian Rhino Vision is a joint program of Assam State Forest Department. Job to it, no? Join hands with international agencies and local communities. Rhino reporter আহিছিলে World Rhino Day theme to আহিছিলে sir. World Rhino Day theme. Rhino protection at present world famous one-horn rhino. Okay, significant that more than 85% of one-horn rhinos. The safe shelter is Kaziranga. To conserve the rhino, government has initiated some strong steps like fast-track courts, formation of anti-rhino poaching task force, special forces use unmanned drones use kore, modern armed special rhino protection force. Data reveals that during 16, it was 18. Poaching one-horn rhino in the state has decreased. 6 9 to বহুতে কমি গ'ল. It was only 1. Okay. If government wants to do something, that it can. It will dekhai. Government has expected that if the protection mechanism will do their work perfectly, poaching in the near future could be controlled, which is also a big dream of state government. Very strong action লৈছিলে মাৰিয়ে দিছিলে poachers বিলাকক হেৰি আছিলে তো তিৱাৰী আছিলে নে কি আছিলে তেওঁ IPS জনছে নে জিপি সিংহে আছিলে নাজানো মুঠতে পুৰা action লৈছিলে. Assam State Zoo and Botanical Garden was established in 1957. Even বছৰ হ'ল কিবা anniversary নহয় আৰু. Center for Wildlife Rehabilitation. Pygmy hawk. Local Assamese name is Nolgahari. Smallest species of wild pig, extremely rare in the world. It is found only in Manos Tiger Project. Its at most weight is about 8 kg, and their lifespan is only 8 to 10 years. Project Tiger kotha janu ami tiger census was conducted 1972. 1800 asil etia around 3200 and 300 ase etia. So tiger we have done well. Project Elephant, 32 number of notified elephant reserves in the country in 15 states. So again, it was launched in 1992. There are 5 numbers of Project Elephant in the states: Sonitpur, Dihim Patkai, Kaziranga, Dhonsiri, Lamding, and Sirangripu. Etu Manosate ase. Assam Project on Forest and Biodiversity Conservation.
was considered by government when registered under society. Society has mandate for planning and implementation, monitoring. Okay. Special emphasis on creating sustainable livelihoods. Achieve goals. Okay. Participation of NGOs in okay. NGOs will participate. Man-animal conflict scenario. Though the Assam Forest Department has taken many steps, yet a black to wait again. So most challenging human-elephant conflict has attained an alarming height in recent years. Man-leopard and man-monkey. The human-elephant conflict creates considerable economic hardship for affected farmers by way of crop property damage. Said most of the cultivators of the forest side area have left their valuable crop. Okay. So there is an urgent need for estimation of different crop loss due to H7. So this is human death due to encounter. Okay. And for such a principal reasons: fragmentation of elephant corridors, loss of habitats, food crisis in forest area, etc. Increasing man-animal conflict on immediate reasonable acceptance of elephant corridor maintain কৰিব লাগে, protected areas বিলাক বহাব লাগে, সব বনতাৰাত পঠাই দিব লাগে ন, বনতাৰালে পঠাই দিলে কেনেকুৱা হ'ব কথাটো? তাত এলিফেন্ট হস্পিটালো আছে, হেল্ডি হৈ যাব। মজা হ'ব। কি যে মানে মালিকটো নিচিনা হৈ যাব ছাৰ। এলিফেন্ট হস্পিটাল আছে, সিহঁতৰ কাৰণে খানা বনাই থাকে। কোন হাতী আছে যাৰ কাৰণে খানা বনাই? সিহঁতৰ কাৰণে কুক আছে। নেক্সট জেনেৰেশ্যনটোৱে বোলে নিজে চিঙি খাবলৈ পাহৰি গ'ল, সিহঁতক বোলে কুকড ফুড লাগে, পেডিগ্ৰী নিচিনা বোলে লগা হৈ গ'ল এলিফেণ্টবোৰৰ, সিহঁতৰ প্ৰজাতিবোৰক বোলে বান্তাৰাত থকাবোৰ। এইবিলাক চব প্ৰমেক্স হৈছে, এইবিলাক হাতীবিলাকো চব প্ৰমেক্স হ'ব। কিবা কিবা বেলেগে ধান্দা আছে। সেইটোৱে ছাৰ, মানে আমাৰ মানে কি ক'ব, এক চাইডে মানুহ খাব নাপায় মৰে, ইফালে আপোনাৰ এইটোৱে that is the how inequality is rampant, না? হয় ছাৰ। কেম্পাটোৰ কথা কৈছো, কম্পেনচেটৰী এফৰেষ্টেশ্যন ফাণ্ড। সেইটো এই গোৱালপাৰা ৰাস্তাটোৰ প্ৰটেষ্টতে চলি আছে ন, এইটো ৰাস্তাৰ সেইটো কাৰণে কিবা কিবি গণ্ডগোল চলি আছে নেকি এইকেইদিনত? গণ্ডগোল মানে ছাৰ হেৰি চলি আছে আপোনাৰ, এই হাইৱে অথৰিটি মানুহকেইটা মানে পইচা খালে বহুতৰ পৰা, মানে ইমান কম্পেনচেশ্যন দিম বুলি। এতিয়া ধৰি লওক কোনোবাই পইচা খাই পেলাই কাৰোবাক বেছিকে পইচা সোমোৱাই দিলে, এতিয়া ইঘৰৰ লাগি গ'ল কেনা, সিহঁতেও কেছ দি দিছে। এতিয়া চাগে হাইৱেটো চাগে 10 বছৰ মানো লাগি যাব পাৰে ছাৰ। নাই, গাডকাৰী আছেতো, সিহঁতক পিটি উলিয়াব। contribution to okay. তাৰপিছত জুগিগোপাত ছাৰ MMT প্ৰজেক্টটো আছে, মাল্টি মডেল সোনকালে। এইফালে টোল গেট বহাইছে ন ছাৰ, টোল গেটটো বনোৱা আৰম্ভ কৰিলে। টোল গেট বনাই দিছে। Okay, let us end here. Tomorrow we will somehow finish it. Okay. আৰু ছাৰ কিমান আছে ছাৰ, এইটো ইণ্ডাষ্ট্ৰি পিছত কিমান আছে? ইণ্ডাষ্ট্ৰি আছে, চাই লওক, আপোনাক দিছো নহয় মই। দিছে না ছাৰ? অ'কে ছাৰ, অলপ আছে, ওপৰে ওপৰে চকু ফুৰাম, আপোনালোকে নিজৰটো পঢ়ি থাকক। এইটো কৰি অ'কে ললেও ছাৰ। বহুতখিনি কনফিডেন্স এটা আহিছে ন এতিয়া বস্তুবিলাক লৈ। হয় ছাৰ, হয় ছাৰ। এইবিলাক বস্তু নকৰিলে দিগদাৰ। আপুনি মাৰ্ক কাৰ্ডখন দি দিব ছাৰ গ্ৰুপত। কোনটো ছাৰ এতিয়া যে মাৰ্ক কৰি গৈছিলে সেইখন দি দিব নহ'লে। ঠিক আছে, এখন দি দিম। ঠিক আছে।